皆さんこんにちは。おはようございます。こんにちは。第67回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブをお送りしたいと思います。Good evening everyone. Welcome to Final Fantasy XIV Letter from the Producer LIVE Part LXVII. 皆さんにご挨拶お願いします。Please introduce yourself, please. ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。Hi guys, my name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして進行を務めますコミュニティチューンモルボルこと室内です。よろしくお願いいたします。And my name is Toshio Murouchi, your global community producer, and I will do MC stuff for today's streaming. はい、そして今日は、前回に引き続き、日本語と英語のフルにバイリンガルの放送でお送りしますので、第3のメンバーをここでご紹介したいと思います。So please let me introduce the third member of today's streaming. As same as last time, we will.Today's streaming will be fully bilingual and available both Japanese and English. So let me introduce Aimi さん。おはようございます。おはようございます。Good morning. This is Aimi from Square Enix in America. I'll be helping the translations today. Square Enix アメリカの徳武あゆみです。今日の通訳を務めさせていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では物事を始める前に今日がどのように進行するかを簡単にご説明させてください。今日の放送は、今説明した通り2カ国語放送でお送りいたします。基本的に私、モールボルは自分で言ったことを自分で英語に直して発言します。で、吉田さんが、もろもろ日本語で説明したものを、今ワイプに映ってますけれども、あゆみさんが英語に通訳してお送りするというスタイルで進行していきますのでよろしくお願いいたします。So please let me quickly explain how it works today.So I speak Japanese and then I translate myself into English. And then Yoshida-san will explain everything in Japanese. And then Ayumi-san will help his words into English. はい、ということで今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ではですね、ちょっとプロデューサーレターライブ、皆さんトレーラースタートかと思ったと思うんですけど、最初にですね、ちょっと皆さんにすいません、残念なニュースをお伝えしなければなりません。So we are about to get started, and I'm sure many of you kind of expected perhaps a trailer would play at the very beginning of our broadcast, but there's one important an unfortunate news that we will need to share today.理由はちょっと後ほど説明させていただきますが、11月23日発売予定の今日月のフィナーレですが、申し訳ございません。間に合いませんでした。すいません。So we will explain the reasonings later, but this is to sincerely apologize that the Endwalker expansion that was planned for November 23rd, I'm afraid will not make it in time for that release timing, so we sincerely apologize.ちょっと結論からお話しさせていただきますが、すいません、2週間延期をさせてください。So to make a long story short, we want to seek your forgiveness that we will be delaying the release of the expansion pack by 2 weeks. 正式な発売日をですね、12月7日とさせていただいて、アーリーアクセスのスタートをですね、11月19日予定だったのを12月3日とすいません、させてください。And so the release date will now be shifted to December the 7th, and early access, which was originally planned for November 19th. I'm terribly sorry, but this will also be shifted to December the 3rd. Again, we apologize.理由としては一言で言うとすいません、僕のわがままです。And the reason behind that, and if I were to sum it up in just a few words, is I'm sorry again, but this is a very selfish reason. インタビューでもちょっとお伝えしてた通り、今回のその行月のフィナーレは、過去最大のもう拡張なのは本当に、作ってる自分らがよくわかるんですけど、間違いなく、尋常じゃないボリュームを、なんとか作ってきて、開発チームのみんなもものすごい努力で
正直物量に関しては押し込めてます。それだけで言えば予定通り出せる状態でした。And I touched upon this during some of the interviews, but Endwalker is definitely going to be one of the largest expansions that we have worked on. And coming from the team and kind of experiencing firsthand the production of this expansion, we know there's a lot of stuff that's going into this expansion. And in terms of like all of the content that we've stuffed in there, those were all moving according to plan. ただですね、それと同時に今回、9番から11年かけてやってきたハイデリン・ゾディアーク編という一つ目の大きなサーガのラストということで、とにかく皆さんに伏線の回収とかをとにかく誤解のないように取り違いがないようにっていうので、徹底してクオリティ調整をやってきて、本当に僕にしかわからないと思うんですけど、どうしてもこのタイミングでやりきっておきたいっていう部分があってですね、ひたすらごめんなさい。ひたすらすいません、調整をかけてたらですね、最後のマスター QA の期間をちょっと食いつぶしてしまうっていう状態になりました。But at the same time, this is a saga that we have been working on since the original Final Fantasy XIV, so for about 11 years now. And this is the sort of last part of the Heidelin Zodiac saga. And there are so many foreshadowing and lore that had been established that we wanted to make sure that we're tying up all the loose ends so that there are no misunderstanding, misinterpretation. I was very particular about making sure that these have been thoroughly examined, and these might be things so subtle that only I am aware of these, but I really wanted to make sure that we were very thorough about this, and I just continued with making these adjustments and reviewing and revising and refining that it ate into some of the master QA time. 正直マスターのスケジュールで言えばほんの数営業日の差だったんですけど、やっぱり今回、皆さんもお気づきの通り、史上最大の混雑が予想される状態で、これマスター QA の期間っていうのは安定性に非常に大きく関わるところなので、これを強引な縮め方をしてでも無理に出すこの2週間っていうのが本当にいいことなのかっていうのを、すごい悩んだんですけど、すいません、先週の金曜日です決断したのも本当遅くてすいません。And it was just a matter of a few business days in terms of our schedule for Master QA. But considering, and I'm sure everybody is aware, with congestion and the access that we are experiencing and just the influx of people, we wanted to take the appropriate time for Master QA because it does relate to the stability of our build. And when trying to evaluate, is this appropriate to release and enforce it, I was very much torn on making that decision, but I had to draw the line somewhere, and I really apologize. This is something that we've kind of finalized and made the decision as of last Friday, so it is very sudden. ここまで11年からプロデューサーとディレクターをやってきて、常々一人でやってるので折り合いをつけてきたんですけど、ちょっと1回目の集大成ってことがあって、自分の中でもどうしても折り合いがつかなくて、ちょっとディレクターのわがままをすいません、抑えきれない状態になってしまいました。すいません。
in being producer and director over the course of 11 years, I myself was the producer and director, so in a lot of cases I was able to just deal with it and move on. But considering this is our first culmination, a finale of sorts, I really couldn't compromise, and just the director in me really wanted to push this thought. So again, I'm sorry. まあ以前そのヘブンズワードの時かな、春ですと言って初夏になったことはあったんですけど、まあ、自分自身こう14だけじゃなくてキャリア全体通じてもこう発売日を発表してからこう伸ばすっていうことをしたことがなかったので、まあ本当すみません。And I remember when we did Heaven's Word, we mentioned the release time was going to be springtime, but it ended up being early summer. But this is, gosh, the first time, and not just with 14, but just throughout my entire career, that we had announced a release date and had to delay it. So again, I feel really bad about this. ちょっとすみません。はい。少々お時間いただきます。いや皆さんがね有給取ったりもうねしてくれてるのも分かってたんで、パッチをもう、まあ、分割してその出そうかとか、まあ思い切ってねカットしようかっていうのも考えたんですけど、もともとねそういう風に作られてるわけじゃないので、やっぱり品質をすいません、今回はちょっと優先させてください。すいません。And I understand some of you had taken days off for this, and I know that people have been preparing for this, and we tried to think if there was any way to do this, like can we split it up into patches and release it at separate timings, or do we just make a bold step and cut some of the elements? But that's not how our content is made, fortunately, and so this time we really wanted to prioritize bringing you the best quality. So again, I'm really sorry it came to this. いや2週間で足りんのかっていうお声もちょっとねこっち側にコメントがあるんで、コメントもすいません拝見してるんですけど、大丈夫です。もうほぼほぼ終わってるので、あとは本当に QA を最後徹底していければそれに関しては大丈夫なので、まあ本当はね1周でもっていう選択肢があったぐらいなんですけど、まあ、しっかり安定性取りたいっていうのと、あとやっぱり後ろに続くパッチのスケジュールっていうところに対してサポートもねしっかりさせていただきたいので、まあ、そう考えるとすいません2週間っていう方が安全だというふうに判断させていただきました。And I noticed there were some comments saying that is 2 weeks going to be enough? And thank you for those comments. From that standpoint, we're okay. It's just a matter of doing thorough QA at this point, and we should be fine. There were talks about do we take 2 weeks of QA or 1 week of QA, but again, we wanted to make sure that we are testing for stability. And plus, we also need to have support for the patch schedule following the expansion. So yeah, we decided that 2 weeks would be our safe bet. いや自分でもここまでなんだろう作っててなんか思ってた以上になんか思い入れが
自分で思ってた以上にすごかったんだなと思って、まあ特に9番から遊んでくださってるねレガシーの方たちにこう9番のねを含めての今回、まあ、答え合わせだったりするので、もうちょっとこだわりすぎかなと自分でも思うんですけど、次にね14がさらにこう進んでいくためにもどうしても一回やりきっておきたかったので、すいません、よろしくお願いします。And I didn't even realize that I had put so much of myself in there, and just my emotions have kind of grown attached to this expansion. And it was very unexpected that I would feel so much about this. But I think players, especially those who've been with us since the original, our legacy players, can understand. But this is not just a finale, but it's looking at the entire story saga and kind of looking at the different loose ends and seeing those come to a conclusion. So I know I may have been a little too nitpicky or very particular about all of what's going into this expansion, but considering we're going to move on and continue the story after we have made a sort of milestone with this saga, I think I needed to make sure that we are giving it our all and we're doing all that we can for this expansion. まあそうですね、コメントにもありますけど、とにかく延期の判断が遅い、報告が遅いっていうのは本当おっしゃる通りだと思います。まあ本当決断したのが先週の金曜日で、社内で同じ取締役の三宅さんにも報告しに行ったら、いいんだよと、あなたがここまでやってきたタイトルだからいいんだけど、判断遅えよって怒られました。おっしゃる通りだと思います。And I'm seeing in the comments, people are saying that, hey, that's really late in terms of when you made the decision about delaying the release. And I understand. I totally understand. We made this decision last Friday, and I consulted the board of directors, and one of the board members, Mr. Miyake, had mentioned, sure, this works because it's a game you're working on, but this is way too late in terms of making a decision. So I understand, and I agree that it is a very late decision. まあちょっとここまで積み上げてきたまあ信頼性っていうところもね、今回これでちょっと失う部分あるかなとは思うんですけど、まあ、そこに関しては今までもそうだったように、まあ、6.0 の内容とね、それからまあ 6.1 以降、まあ、6.1 の開発ももう結構進んでるので、それらをまたアップデートしながら一歩ずつ取り戻していけるように頑張ろうと思いますので、すいません、よろしくお願いします。And I'm sure this kind of breaks some of the trust that we have built with you over the course of this game. And I own up to it. I understand that people might feel very betrayed, but just like we did with our previous content, we will continue to strive hard with not only 6.0 Endwalker, but with content beyond that for 6.1 and onward. We are progressing with the production of 6.1, and so we're hoping that with these updates we can earn your trust again, and so your continued support is greatly appreciated. さて、ではね、謝り続けてても、はい、マスターが早くなるわけではないので、ちょっとスケジュールの方をお知らせ改めてさせていただこうと思います。じゃあパワーポイントスケジュールの方お願いします。So I can keep apologizing, but it's not going to make the master checks any quicker. So let us move on, and I would like to quickly go over the schedule. さて、パッチ 6.0 だけではなくて、例式等々もあるので 6.05 までのスケジュールを改めて
お知らせします。Okay, so the schedule, this is not just for 6.0 expansion, but because we do have Savage raids as well, I will cover the schedule up to 6.05. はい、ではまず、日付の赤い順からになりますが、改めてすいません、11月19日予定だった、アーリーアクセスのスタートを12月3日とさせてください。So we will go in chronological order, but early access, which was originally planned for November 19th, again, I'm terribly sorry, but we are going to be shifting that to December the 3rd. はい。で、その次がですね、正式発売日、改めて12月7日とさせていただきます。And then as for the release timing, this will be December 7th. そしてですね、12月21日、その正式サービス開始から2週間後の火曜日ですね、12月21日に、パッチ 6.01、ここでレイドが、ノーマルの方ですね、スタートします。はい。And then December 21st, this would be 2 weeks, the Tuesday, 2 weeks following the launch of the expansion, will be patch 6.01. This is where we'll be implementing the normal mode for the raid. そしてですね、お正月休みをすいません挟む形になりますが、2022年、1月4日にパッチ 6.05、実装ということで、こちらで霊式を開放してアラガントームストーンの上位修正源がかかる方ですねと、それから新式装備等々の追加を行います。And then this will be after the New Year holidays, but on January the 4th, we will implement patch 6.05, which is where we will open up the Savage Raid. And then for the new tombstones, the ones with the weekly cap will be added, and then the new gear will be added as well. 元々のスケジュールでね、霊式攻略のための固定パーティー、レイドチームを作ってね、スケジュールをすいません、調整していただいてたと思うんですけど、本当申し訳ないです。年明けスタートとさせてください。年内にね、すべての僕ら準備を整えて、年明けすぐにパッチがリリースできるように、準備をさせていただきます。I'm sure raiders out there were coordinating on statics and setting up your schedule based on the previous version. But again, I'm terribly sorry. This will be the timing. It will be after the new year that the Savage Raids will open up. We will make preparations as much as possible before the calendar year ends so that we can jump into the new year and work on the updates. 運営開発休めてないんじゃっていうお声をすいませんいただいてますが、大丈夫です。ちゃんとそこも計算して日程は決めているので、実際ノーマルと霊式の方はもう完成してバランス調整も実際には終わっていて、あとはマージって言ってそのパッチを出すための準備を年内、営業日中にやってという形になりますので大丈夫です。ありがとうございます。I appreciate the comments worrying about our staff, but will people be able to take some time off at the calendar year end and in the New Year's? But thank you. That has been taken into consideration, and it is part of the scheduling that we have done. The actual content for normal and savage versions of the raids are complete, and the balance adjustments have been concluded. All we need to do is set up the merge. And so that will be the process that we'll be handling during the end of the calendar year during our business days. So we should be fine in terms of that. はい。まあさっきもお話しした通り、コンテンツはもう仕上がってはいるので、まあ僕がとにかくこだわって調整してたのはストーリー周り、カットシーン周り、キャラクターのモデリングのクオリティとかなので、コンテンツに関しては大丈夫です。もうそういう意味だとバトルチームとはジョブのさらに調整をひたすら続けつつ、どっちかというとコンテンツチームはもう 6.1 の方をガリガリやってるので、
絶の調整も始まりつつあるので、うん、はい、大丈夫です。ありがとうございます。But yeah, rest assured, the content themselves have already been built. The parts where it required that additional time was the things that I needed to look at, like the story, the different cutscenes, the character modeling, the quality, just tweaking the quality of the character modeling. So the rest of the team is working on like fine-tuning of the job balances as well as content for 6.1, and they're working hard at the upcoming content. I know some of the teams are working on balancing the ultimate content as well. さて、すいません。では、はい、改めて以上お知らせになります。本当すいませんが、あとはもういつもの PLL としてすいません、やらせていただきます。この後当然ね、放送見られてない方もいらっしゃるので、トピックスの方で、はい、僕の方から改めて、発売日延期2週間延期についてトピックスも出させていただきますので、PLL ね、リアルタイムでねご覧いただけてない方はすいません、そちらの方もご確認いただければと思います。So yeah, that kind of concludes that first part where we needed to relay all this information. And so from here on out, we will get back to our regularly scheduled letter from the producer live. Now, we understand that not everybody is watching this broadcast in real time. So we do intend on making a lodestone topics post regarding this 2-week delay of the release of the expansion. And so for those who may have missed this broadcast in real time, we do encourage you to look it up on the topics as well. ここで1点この先進めていくんですけど、その前にちょっと1点だけちょっと補足させていただきたいんですけど、ちょっとちらほらコメントもあったんですけど、吉田さんもう一回コメント見てもらっていいですか。吉田さんが皆さんから見て画面の左側を見てるシーンが今日たびたびあると思いますけど、今日のこのスタジオ、PLL スタジオのセットアップ上、あっち側に皆さんのコメントが流れてる専用のスクリーンがあって、吉田さんがあっち側を向いているときは放送に集中してないんじゃなくて皆さんのコメントを読んでいるということなのでよろしくお願いいたします。So let me follow up one thing. And you may notice Yoshida-san is facing the left side of the screen from your point of view. And then that doesn't mean Yoshida-san is not concentrating on the streaming. And then there is actually a dedicated monitor showing your comments from each channels. And then when he is facing that way, that means he's reading your comments. はい、ニコニコも YouTube も Twitch もすべてこちら側に3スクリーンで拝見してますんで。Yes, these comments, we have these on 3 different channels, but all 3 channels are on, we're tracking the comments on this monitor here, so. 詫びラップしろっていうのもちゃんと見てますよ。僕のラップごときでそれになるんだったら全然いいですけど。Apparently, some people are expecting Yoshida to rap about his apology, but I mean, if that's what satisfies people, sure, but. まあ詫びラップをやってもねゲームが盛り上がるわけじゃないのでトレーラーを行こうかなと思います。ローンチトレーラー、準備できてますんで。So yeah, I don't think the game itself will get any more exciting if I were to start rapping about the apology. So, but we do have a trailer for you to look at that is ready to show. さあ、では。準備の方はスタッフ大丈夫ですかね。大丈夫そうですね。皆さんも大丈夫ですか。Ready? 1回目というか日本語でいきます。今回はすいません、私の母国言語である日本語版でいきたいと思います。So we're going to play this trailer. Apologies, it's going to be in Japanese. It's so that it's in Yoshida's native language. So we will be playing back this trailer. それでは、ローンチトレーラーになります。どうぞ。そうしてまた
お前は一歩を踏み出した。それがやがて世界を救うのかは今の私たちをして定められず。皆さん、いってらっしゃいませ。生きることは死にゆくこと。出会えば別れる、始まれば終わる。せいぜい惜しんで進むがいい。その旅の先、星と命の沈む海底に真実は待つ。わからない。でもここは風が冷たすぎるよ。それは道しるべであり、あなたを人を試すもの。暗闇のうちに喜びを探すのです。前へと歩み続けた者だけがその真なる輝きを得る。終わりにしましょう、苦しみを。それ以外に何を望むというの。空が燃えてる。本当に週末が来たんだわ。まことこの世は絶望ばかりがすり寄ってきよる。なくさせない、一つでも。私たちじゃ逃げる道を選ぶことしかできないの。この星はまだ終わるには早すぎるんだよ。それは絶望と悲嘆が渦巻く場所に現れ、命を賭して戦うものだという。我らの作りし神よ、どうか祈りを聞き届けたまえ。そして私たちを返しておくれ。壊そうというのか、この美しき世界を。君たちが仲間として隣にいてくれる。ありがとう。これも後回しにせずに伝えておきたかったんだ。終わりは誰の近くにもあると、そう感じたから。はい、トレーラーご覧いただきました。Here is a launch trailer of the Endwalker。まずはですね、多言語版ももちろん、ご用意してあります。So just wanted to let you know that this is available in the various different languages as well. URL 出せますか？アップ中？多言語を公開に切り替えている最中とのことです。
we are pushing these live as we speak. So one moment, please. きっとね、皆さん母国語でご覧になりたいと思うので、今公開してますので、ちょっとお待ちください。I'm sure you would like to watch it in your own languages, so we are pushing these live right now. So just one more moment. では URL の方お願いします。I think we have our URLs ready. はい、ローンチトレーラー、こちら全言語分になっておりますので、各リージョンの皆さんはですね、それぞれの言語版をご覧いただければと思います。で、この多言語版をね、皆さん世界中のプレイヤーの皆さんそれぞれの言語で見てる間にですね、放送側はですね、どうしましょう、日本語版をもう一回、そうですね、みんなで音マイクありにして見てみますか。ただ、So, どうぞそこまで一回お願いします。So of course, these are our different languages in all of the YouTube videos have been pushed live. So if you would like to take a look at it in your own language, but we would like to also take a look at it once again here on the live stream. I believe we'll be looking at the Japanese version, but we will be adding our commentaries on top. じゃあ皆さん多言語の URL 大丈夫そうですかね。大丈夫であれば日本語版をもう一回流しましょうか。そうですね。If everybody is okay with the different URLs here, we are going to move forward and look at the Japanese version again. それではお願いします。やっぱりね、静かな立ち上がり。そうですね。今回は本当に静かにじわじわ立ち上がっていくので、おそらくナレーションのね、エメトセルクなんだろうなという声が結構ね、なんでっていう。Of course, we start up very quiet and very slowly, and the narration, assuming that it's probably Emmett speaking here. すごい、まさに映画のトレーラーのような感じですよね。まあ今回ナレーションはほぼエメットセルクです、理由があるからなんですけど、まあ言わないでおきましょう当然。And yeah, it's very much like a movie trailer here, but the narration, as you may have surmised, is Emmett Selk. Of course, there's a good reason behind that, but right now we will not divulge on that secret. まあ今回ね、エンドウォーカーということで、終わりに向かって歩むというか、まあ終わりって別に14の終わりってことではない。まあそれは本当プレイしていただければと思うんですけど、まあ歩むっていうところが結構ポイントかなとは思うので。Of course, with the title being End Walker, we're walking towards the end. Mind you, not the end of FF14, and I'm sure it'll be very evident as you play through. But I think we want to place emphasis on that walking towards Eleanor. 終わりにしましょう。苦しみを。わけがわからないね。なんだ俺って。I'm sure looking at this all, it's very unclear at this moment. Everything is just happening. 曲の転調はこだわり、そして世界が終わるのが来るよみたいなね。不穏っていう。Of course, kind of a key change in the song, and then kind of hinting at that the world is ending and that sort of ominous feeling. BGM のアレンジ素晴らしいですよね。The BGM arrangement is incredible. 私たちじゃまあ今回これでもネタバレがもうあらゆるシーンがネタバレすぎてすげえ苦労したんですよ。Yeah, this was quite a challenge because any part of the story can be spoiled very easily. So it was very difficult to navigate through that. 多分何もわからないです。多分これだと。
And so just looking at the pictures right now might not reveal anything at this time. 普通はね PV だとなんだろう映画の PV だとねもっとこう、ハイライトをこうすげえとこうバッ出すと思うんだけど全部ダメっていうI'm sure with typical trailers, you would have like scenes where you wanted to highlight, like very pick up on certain scenes, but everything would be spoilers. So I was like, no, can't have that. ラストの BG の盛り上がり素晴らしい。The last part of the music is very high. 壊そうというのか。まあそうね美しき世界そのフィナーレを迎える準備はいいかっていや準備できてないのお前らだっただろうっていう、辛い、ね、セルフツッコミになってしまったんですけど We have the quote that, "Are you ready to face your finale?" or something along those lines, and it was us who could not prepare in time. I do have to kind of poke fun at that myself, but いやまあ正直変えようと思ったんですよ。あ、終わりは I 誰の近くにもあるとそう感じ I たから honestly thought that I wanted to change a part of this. だからこれ申請の時のはい。キャッチコピーって毎回僕が自分で作ってるんですけど、申請の時のキャッチコピーと対をなしてたりもするから自分のなんか言われて嫌なことのために全体変えるのもちょっと違うかなと思って思い出してもらいました。 And you know, this tagline at the end was something that I was torn on. I felt like maybe I should change this, but these taglines, I actually come up with them myself, but it is meant to correspond with a tagline from A Realm Reborn, and so I decided I should not change it only because just to avoid people kind of pointing out my failures. さあ、まあでも正真正銘、9番から続いてきた1個目のハイデリン・ゾディアークサーガ星と命をね巡る物語正真正銘全部、ぶちまけますのでもう最大インパクトはもう間違いなくメインストーリーです。And as you can see, it's going to be quite a finale, or it is the conclusion of Heidelin Zodiac Saga, the saga that revolves around the planet and life itself. And we tend to just give it our all. So I think the biggest impact that we will be making with this expansion is definitely the main scenario. さて、多言語の皆さんもそれぞれ母国語でトレーラーご確認できましたかね、So hopefully people were able to look at the trailer in your respective languages. I hope. そうですね。Yeah, it looks like so. さあでは、ちょっと時間をね結構使ってしまいましたが、改めてプロデューサーレターライブ本編に入っていこうかなと思います。So sorry for taking up a lot of time up at the front, but we're going to continue with our programming. はい、暑いんですよ今日。そうですね。前回第66回前回ではジョブとバトル関連をメインにフォーカスしましたけれども、今日67回はですね、その他のさまざまな実装項目であったり、ギャザラークラフターであったり、あと PVP であったり。はい、いろいろありますのでどうぞご期待ください。So we last time at PLL66 we introduced mainly focused on job and battle contents, and then today we are focusing on various elements of the patch 6.0, including new PvP contents and then crafting and gathering as well. So please look forward to it until very end. さあそれでは。はい、参りましょう。まず最初は改めて、6.0 のおさらいからザザッとやっていこうかなと思います。Okay, so we just wanted to do a quick recap of the 6.0 overview.
さあ、じゃあパワーポイントお願いします。はい、まず、新たなプレイヤータウンと新たなフィールドが実装されます。So first we will be implementing a new city and new areas. ではトントンいきましょう。まず、プレイヤータウン、オールドシャーレアンになります。As you can see here, this is Old Charlian. メディアツアーでも出てましたが、アルフィノとアリゼの実家が、ございます。And we mentioned about this during the media tour period, but this is sort of the hometown of Alphino and Alize. まあ、いろんな秘密をね一心に抱えてきた、町でもあるので、まあ、ここが今回物語の、中心軸になってもいきます。And of course, they have sort of held a lot of secrets behind their gates, so to speak, and so it will be one of the central locations in the narrative. まあファイナルファンタジー14は何度かお話ししてますけど、アルフィノとアリゼというか、まあ、ルベユール家の物語でもあるので、そのあたりもしっかりフォーカスされてますので、ご注目いただければと思います。And I think I touched upon this a few times before, but this does kind of revolve around not just Alphino and Alize, but the Lebeilleur family kind of their story kind of ties into this location. あ、なるほどね。アリゼは自分の嫁だと思ってる人が多いからあれなのか、実家にご挨拶に行かねばってなってるのか。なるほどね。We were talking about how this is the hometown of Alphino and Alize, and I was looking at the comments and seeing why people were saying, "Oh, I need to go pay my respects to their parents' home." And I get it now. A lot of you consider Alize your waifu, so we need to go say hello to the parents, of course. なるほどね。そうかそうか。だからあれか、フルシのお父さんって呼んでるのか。なるほどね。That's why a lot of you were calling Fortuno Dad. なるほどなるほど。そうでしたかそうでしたか。じゃあもう一個タウン行ってみましょう。Another town? こちらラザハンになります。サベネア島に、存在しております。So this is Rad's at hand. It is on the island of Savenir. こちらはですね、ここもまた物語上結構重要なことがいろいろ発生してくる、場所にもなってます。And here too, there are many important elements that tie into the story that will happen. もちろんね、アルフィノをもらいに行くために実家に行くっていう人のコメントもちゃんと読んでますよ。But of course, I have noticed people have mentioned that Alphino is a husbando, and so they need to go pay respects to the parents there too. なってます、なってます。I understand. そしてですね、フィールドの方を見てみましょう。ラビリンソスです。So this is one of the fields, the open fields, labyrinthos. こちらはすでにお伝えした通り、なんとこう見えても地下でございます。And this has been mentioned before, but despite its looks, this is actually underground. 何のその目的で作られていて、各施設がどういう役割を果たしているのかっていうのもちゃんと綺麗に全部説明されますし、特にね物語序盤いろいろ立ち寄ることになってきますので。And so we will go into what this purpose or what the purpose of this location is, or how these different facilities tie into this location in the narrative. And I think this will be a place where players will stop by fairly frequently towards the beginning of the narrative. そして続いては、メディアツアーでも、皆さんねいろんなメディアの方、出していただきましたサベネア島になってます。And then next is Thavenir. I did notice that many of our media and influencers had touched upon this location coming from the media tour.
サベネア島に関してはですね、結構メディアツアーで動画も出していただいたんですけど、空の空気感、それから色とか抜け感とか相当こだわって調整しましたので、一通り物語が落ち着いたらですね、ぼーっと空を眺めていただいて、大変綺麗に仕上がったと自負しておりますので、そのあたりにも落ち着いたらね、注目していただけると嬉しいです。And with Avenir, we're just really impressed by how nice the sky came out. Just the coloring of the sky, just how it feels like it's infinitely like spacious. And so we're hoping that once players have gotten through the main scenario and they have some time to spare, just come visit Avenir and just look at just how magnificent the sky is. That's how confident we are in how this came out. 結構お気に入りポイント、僕のお気に入りポイントとしては、サベネア島からさっき紹介したラザハンを望む場所があるんですけど、そこはですね、かなり本当フォグの感じ、色の感じ、相当こだわって調整しましたんで、ぜひですね、スクリーンショットポイントとして押さえていただけると嬉しいです。And one area that I personally like in this area is there's a location within Thavanir where you can actually look over into Razatan, where it's very beautiful, and just how the fog and the coloring it extends in that area is something that we were very particular about when making the adjustments. So I think it would be a great scenic spot if you wanted to take some screenshots. そして続いては、ガレマルド、さっきねトレーラーでもちらほら出ておりましたね。Next up is Garlemald. You may have noticed it being showcased in the trailer a couple of times. こちらはもうこれ以上何も喋れないぐらいになっていくんですけど、本当9番からね11年いろいろガレマール帝国とはありました。僕がチームに参加した時にはすでに存在してたので。Garlemald, I can't speak anything or else I will go into spoiler territories. But this is a very an area that has been closely tied to Final Fantasy XIV since the original version, and throughout the 11 years there's been a lot of conflict and involvement of the Garlean Empire. It was there before I even joined the team. もうレストアしなきゃっていう。Restoration. Yeah, we need restoration. We see so many of that comment. すごいですね。皆さん復興癖がついております。果たしてメインをやった時にそのお気持ちがどうなるかは皆さんね体験していただければと思います。はい。I wonder how you will feel, or if you will still feel like you want to restore Garlemald once you start playing the main scenario. It is quite curious, but. さあでは次行きましょう。Okay, moving on. 続いては嘆きの海です。向こうにね、惑星ハイデリンが見えているということは、月なのかしらと。So this is Mare Lamentorium. Seeing that Heidelin is kind of off in the distance, I think we can safely assume that this is probably the location on the moon. さあこのねいろいろスクリーンショット1枚でもですね結構このデザインとかを見るとね、いろいろ妄想がはかどるのであんまり言わないようにしようかな。Just looking at a screenshot and the designs, I think allows for people to just wonder and start speculating. So I think I'll just leave it up to your imagination at this point. But... そして続いてです、名称未だ伏せてしかもアートです、今回ですねここなんとか PLL 用にスクリーンショットを公開しようと、コミュニティチーム粘って撮影してもらったんですけどすいませんどこを撮っても僕が全没にしてもらってやっぱりアートにしてくれって言ってアートになりました。
Next is very secretive. We have not disclosed the name of this location yet. And as you can see, this is the concept art, or like the drawn illustration art, and not a screenshot. Our community team worked really hard and tried to figure out a way to avoid any sort of like spoilerish material, but it was just too big a challenge. I'm afraid I had to reject most of their proposals and ask them to just stick with the illustration art for the PLL. So. さあでは、まあ他にもねマップあるんですけど、もうこれ以上はもう何も出せないので、次行きましょう。Okay, there are several other maps that exist in Endwalker, but again, I'm unable to show them to you right now. So let's move on. もちろん、メインクエストがパッチ 6.0 最大のやっぱり売りになります。Of course, the new main scenario quest is going to be one of the biggest selling points, so to speak, for Endwalker. まあじゃあざっとですね、主要登場人物のおさらいもやっておきましょう。メインクエストに伴って。And speaking of main scenario, let's go ahead and do a brief recap of the key characters. まずこちらサンクレットからですね。First up is Thancred. まあだいぶ成長してきましたね。FF14 を知る我々からしたらずいぶん成長しました。Man, Thancred has come along a long way. Considering those who may know about him from the original Final Fantasy XIV, he has come a long way and he's grown. あんなね、特技といえばナンパみたいな状態だったのが今やね、暁の最前線のね。I mean, he was just, man, he was like a player, like the only good quality of him was just he's really great at picking up women, but to think that he has grown to be one of the leading forces within the Scions is just very impressive. 今回も非常にいい活躍してくれます。ご期待ください。And this time is no exception. He's going to have his moment to shine. So I hope you get excited for that. さあそして続いて、我らが暁のついにね魔女になりましたヤシトラでございます。And of course, Yashtola, the mage in our Scions. まあやっぱり世界のすべてをね探求するということを目的というかね、自分の生きる術にしているヤシトラなので、まあ、今回いろんな世界の真実に触れていく中でもちろんヤシトラも活躍してくれます。もう非常に難しいことを我々に優しく解説してくれる魔女でもあるのでAnd of course, she has her thirst of knowledge, and she continues to learn and tries to pursue the truth behind various mysteries within this world. And she's wonderful because she explains these difficult concepts in such easy to grasp language. So she's also going to be a key player in the narrative. もうすべての言語でみんなママとかマミーとか言ってますけど僕は一言も言ってないですからね。ひどい目に遭います。デスペアで焼かれますよそんな言ったら。I see a lot of people commenting mama or mommy, and you know, I have never said that about her. I won't be responsible if Yashtola comes after you. そして続いては、ウリエンジェです。ウリエンジェもちょっとやっぱ格別の思い入れがあって、まあ、Q14 で第7零細編というシナリオをやっていく中でですね、急遽怪しい人が出現してシャウトする役として作られたキャラだったんですごい思い入れがありますここまで。Next up is Urionje, and I, you know, he's grown on me too. Actually, with this guy, he was initially created for the original Final Fantasy XIV when we were bringing on the seventh calamity. And he was the person who's going to be going around shouting. And to think that he's grown so much now. ウリエンジェに関してもね格別の思い入れを持って調整
僕がこだわった一つのポイントでもあるので、ぜひねウリエンジェの物語も見てあげていただけると嬉しいです。And of course, with Urianger, I have put in a lot of heart into like reviewing and seeing his story play out, and so I hope people will be able to see that as you play through. さあそして、ある意味14の、プレイヤーの皆さんがね主役ではありますけど、物語上の NPC の主役という立ち位置ですかね、アルフィノになります。Next, of course, he's sort of of course, the players. Players are the main protagonists in Final Fantasy XIV, but I think of the NPCs, I think he is one of the key protagonists here. 次のちょっと進めてもらって、アリゼもそうなんですけど、この2人皆さんと当然その出会う前シャーレアンで暮らしていたので、我々が知り合う前のアルフィノとかアリゼっていうのがシャーレアンでどういう人たちだったのかみたいな、周りからどう見られてたのかみたいなのも今回結構知れるようになってますんで、そのあたりもねキャラクターファンの方は、しっかりじっくり見ていただけると嬉しいです。And we're looking at Alize as well, but these two, of course, they have been traveling together with the player or the protagonist, but before we had met them, they grew up in Charlian, old Charlian, and so you will get to see what kind of people they were or how they grew up, how they were perceived by their neighbors and the people around them throughout these stories. So if you are a fan of these two characters, I think this is another interesting point to be looking out for. なんだろう、そういったその本当にこうなんていうんだろう、それをメインストーリーの必須にしてしまうと、本当それこそ終わらなくなるんでやっぱそういったエピソードはやっぱヒントトーク、そのメインストーリーの脇にいる NPC たちに話しかけた時に出てくるので、今回相当そこもこだわったからぜひねお見逃しなく、その時しか出てこないセリフが本当に多いので進めちゃうとね。はい。But just wanted to point out that it won't be directly tied to the main scenario quest, so you won't naturally come into contact with some of this additional lore, so to speak, because if we were to make it mandatory, we wouldn't be able to get people through the main scenario. So it has been kind of implemented into the different hint talk, as we call it. Whenever we have the NPCs in the town, you approach them and they have different dialogue. So I do encourage you to seek them out because it is kind of limited. Some of these conversations only pop up when you go into that area in your like first occurrence or something like that. So, and it's something that we were very particular about as well. So I hope people do seek those narrative elements out as well. どうしてもね物語の先気になるとこうメインクエストのマークをねすぐクリックしに行きたくなるんですけど、一通りこう全部聞いてから行くっていう風に今回はあんま本当焦らずにじっくり進めてもらえると嬉しいです。And I totally understand that when we're trying to get through the main scenario quest, we want to move forward, and you're chasing after where's the next quest marker going to be. So, but again, I would encourage if you want to get deeper into the lore, to talk to these different NPCs within the town, if possible. Just take your time. No need to rush through everything. So it would be great if you could see what kind of insight you can glean. そして続いてこちら、グラハティアになります。Next up is Grahatia. グラハも他の賢人たちとはまた違ったその知識とか経験っていうのを持ってるので、それらがこう今回のその行月のフィナーレという世界の謎にさらに迫っていく物語でどう絡むのかと、あんまり言えないんで、ちょっと活躍は間違いなくしてきますんで、ぜひその辺注目してください。
And of course, with Grahatia, he is different from the other scions that have been with the adventure, and with Endwalker. He does tie into some of the story aspects of it and some of the mysteries that we want to unravel. Of course, I can't go into details, but him too, he is a key player in the narrative. さあそして、続いては一部ラスボス説まで流れているタタルでございます。タタルタルです。Of course, next up is Tataru. Some people have rumored that she might be the final boss. Our lovely Tataru. さあどうなりますか、もちろんタタルもね大活躍するんですが、もうね最後ねフッフッフって出てくる顔ね。Yeah, we are curious to see this Lalafell, how she will be involved in the story. I don't know, she might have this ominous laugh as she kind of creeps up to you. まあ、そういう姿勢ですね。こういう姿勢です。そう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 。I mean, yeah, she does have this sort of determined look in her posture and her stance. ゾディアークの核としてね、エリディブスが抜け落ちてたからさ。あそこにね、すってはまっていく可能性もね。恐ろしい。I mean, with Elidibus, right, kind of falling out as the core of Zodiark. I don't know. Potentially, could she replace him? I don't know. もうコメントで入るですって書いてある。面白いね。We have people in the comments in Tataru's like voice writing, "Oh, I will go in." さあ次行きましょう。Okay, bring on. そしてですね、クルル城、バルデン資本委員会の一員なので、当然そのシャーレアンに滞在するときにね、クルルが中心になっていろんなことが動いていくと思います。非常に今回重要な役割果たしてくれます。Next up is Cryle. Of course, one of the students of Valdecian. Cryle is definitely a very important character, especially when you are in that old Charlian area. あんまり語るとあれなんですけど、大変重要な役どころをいろいろこなしてくれますんで、ぜひねクルルの活躍にもご期待いただければと思います。Of course, I can't divulge into the details, but again, she is also a very important character amongst our key players. So again, I look forward to her appearance as well. 言うてね、次に紹介するこのエスティニアンを暁に絡め取ったのはタタルとクルルですからね。確かに。And I do want to emphasize, we're going to be talking about Estinian next, but it was Cryle and Tataru who kind of convinced him to join the Scions. ある意味で言うのもう絡め取られるってすごいよね。I mean, it's just amazing how she was just kind of entangling him into the Scions. It's quite a talent. 元青の竜騎士でイシュガルドを出奔したので、無職って言えば無職。あ、なるほど。暁って就職先なのかどうかっていうね。So of course the former Azure Dragon, Dragoon, and he's I guess unemployed at this point. Is the Scions of the Seventh Dawn a job placement? Well, I mean, yeah, I guess. そのソニーズヘックとともにですね、今回大活躍してくれます。彼の生き様っていうのも今回のストーリー上非常に重要なね役割を果たしますんで、ぜひご注目ください。ファンも多いですしね。そうですね。And of course, he will be joining the fray, and he will have his moment to shine as well. So, and I know there's a lot of fans of Estinian, so he's another very important character in the narrative as well. はい、そして続いてはこちら、出ました。皆さんの自称親友、そうですね。ゼノスでございます。
our self-proclaimed best friend of our protagonists, Zenos. さあ、まあゼノスに関してはもう何も語らないでおきましょう。刀を捨て、サイズを扱い、今回はリーパーとして、登場します。I won't be going into details with this guy, but as you may remember, he has sort of let go of his katana sword and instead took up the scythe, and he will be appearing as a reaper. 勝手にフレンドリストに入ってたって面白いね。I love the comments. Somebody mentioned Xenos had go ahead and friended himself without my acknowledgement. さあ、そしてトレーラーにも登場しておりました、こちらの女性です。And then next up, we saw her briefly in the trailer, Our Lady of the Light. もう大変重要なキャラクターでございます。And of course, she is also a very important character in the story. I can imagine. そもそもだってなんか胸元にね、マスク下げとるやんって。Yeah, and if you look closely, like she has this mask hanging by her chest. さあ、まあね、英語名レディー・オブ・ザ・ライトですから、ね。名前がやばい。名前がやばいよね。Just this name seems to imply things. Gosh. さあ、どういった形で光の戦士とね、交わっていくのかと、ぜひご注目ください。But yeah, another point to be looking out for, what is her involvement with our Warriors of Light? 略称 LOL ちょっとひどいです。あ、確かにね。Oh no. 略称 LOL か。Abbreviated, it's LOL. でですね、今回メインストーリーいろいろ新しい、遊びというか、システム実装されております。その一幕をちょっと、スクリーンショットで見てみましょう。So we want to show you a screenshot here, which is a new sort of gameplay element or like a system that we're going to be implementing. はい、これは今回遊びというかクエスト中の体験として、まあ、自動的にマウントに乗せてくれて NPC と一緒にこうフライングして移動したりとか、そういうのもあるんですけど、NPC 連れ歩きっていうのが、クエストの新しい遊びとしてできてて、とあるシーケンス中例えばこの今スクリーンショットだとアルフィノとアリゼが一緒にこうプレイヤーの皆さんとこう行動して、まあ、途中に行って会話をこうしたりとか、目的地まで一緒に行ってみたいなことがあったりします。はい。So this is a gameplay element that will be implemented while your player character is going on various quests. And these characters in some situations can board your mount and you can take them with you, but basically you have your NPCs kind of following along behind you in certain sequences. So for example, in this screenshot, you see Alphino and Alize kind of trailing behind you. They would have conversations and whatnot. 変なところまで連れて行けますかっていう質問があるんですけど、大きく外れたところに行こうとすると、元の位置に帰ります。Somebody was asking, can you take these NPCs to like somewhere that's completely off objective? And the answer is, if you go too far off track, they will return to whatever position that they need to be in. すごい RPG っぽいですね。まあいろんなキャラクターとこのシチュエーションがあったりするので、まあもちろんストーリー上必要だから一緒に行動してるんですけど、なので普段から自由に選べるわけではもちろんないんですけど、そのシナリオのシチュエーションによっては一緒にじゃあそこへ向かおうぜみたいなことがあったりするので。And of course, it is very RPG-like, but
there will be situations with other characters like this, and it's part of the story, like it's required, or it's an essential part of telling that part of the narrative. So it's not like you can select your characters at will. It is going to be part of the story. For example, you're trying to get to a certain place and the characters need to go there with you. So you will be going to that destination together. 確かこのモード中もグルポがちゃんと起動できるように頑張って作ってたような気がするのでまあなんか雰囲気ある SS とか取れるんじゃないかなとは思う。まあただ世界に終末が迫ってるんで忘れないようにね。That being said, I believe that the team is going to make it available that you can take screenshots or like go into G pose while you're in this sort of situation. So you might be able to get some nice shots while you're on some of these quests. That being said, we are trying to save the world here from impending doom. So please remember that. さあまあ他にもね新しいクエストの機能いくつか実装されてますので、はい、そちらでよりねゲーム体験という方も上げていっております。But of course, there are other elements tied to the different quests that are going to be implemented to enhance the player's experience. じゃあ続いて、パッチ 6.0 の実装項目の紹介をしてさらにいきましょう。はい。So going into some of the elements that will be implemented as of 6.0. まず今回ロールクエストですが、以前からお伝えしております通り 5.0 に比べると、1系統増やしてですね、5系統こちら表示されている5系統のロールクエストがございます。So first of all is new role quests. As previously mentioned, there are going to be 5 quest lines. As you can see, tank, healer, melee, physical, and magical range DPS. そしてですねこの全てのロールクエストをクリアした後のエクストラクエストっていうのをパッチ 6.1 で、実装させていただきます。And then extra quests for completing all 5 quest lines will be added in 6.1 or later. なのでパッチ 6.0 中にですねいろんなジョブのレベリングをね、していただいてそれぞれのロールクエストクリアしていただけると嬉しいです。So we hope that players would take the opportunity to level the other jobs during that 6.0 time frame so that you can take on the different role quests. 今回漆黒のヴィランズはメインストーリー中必ずどれかのロールクエストをやらないと先へ進まない状態にしてあったんですけど、今回は、メインシナリオのクリア条件には含まれてないんですけど並行してやっていただいた方が面白いとは思うのでぜひメインからのちゃんと動線上に置いてあるのでそこからこう両方進めてってもらえると嬉しいです。And previously with Shadowbringers, we made it so that you had to have completed at least one role quest in order to clear or like complete the main scenario quests. But this time we're not making it mandatory to do the role quest in order to finish the MSQs. But that being said, it is interesting and I think it's fun to kind of progress in the role quests as you go through the main scenario as well. So we try to place it so that it kind of follows along the path that you would take to get through the main scenario. So hopefully people will try to play that alongside your main scenario. そしてですねこれ結構質問いただいたので一応お断りしておくと今回は、レベル90のジョブクエストっていうのはないので、一旦僕らとしては前回のそのレベル80の、各ジョブクエストで、一連の申請からやってきたジョブクエストっていうのは、一旦物語としては完結しているっていうふうに考えてます。And it's noted here that, and plus we've been asked about this, we will not have a level 90 job quest. So the level 80 quest as of Shadowbringers kind of concludes the storyline of your particular job and the different job quests that you have been undertaking. And it should have reached their conclusions as of level 80.
でまたジョブに関わるストーリーをやるとしたら新しいキャラとかでやる機会はあるかなとは思いますけど、もうね話がねキャラ絡まりすぎてんだと確かに非化線が強くなりすぎてねちょっと破綻してきてるんでまあそういうのもあって一回80でちょっとね締めっぽくしてあるのはそういうことです。And if we were to resume or have another quest line that involves the different jobs, I think we might have different characters sort of drive each of the job stories to start like a new quest or like a new saga, because I think there are just so many characters that intertwined with each other with our existing job quests that it's not only is it entangled, but our warriors of light have become very, very powerful. And so the story doesn't make sense if we continue to just move on with the same existing narrative. And so that's why we decided that level 80 would kind of be our conclusion at this time. さあ、では続きいきましょう。はい。こちら、クラフターギャザラー向けになりますね。シャーレアン魔法大学取引というのが、ございます。So this will be more for our disciples of the hand, disciples of the land, which is the studium deliveries. ごめん、開けちゃっていいよ、パワーポイントその解説のところまで。はい。喋ってる間に読んでいただくんで。こちらクラフターギャザラー向けの、レベリングとストーリーが、一つになっているので、このシャーレアンにある魔法大学を中心に、物語が、進んでいきます。So this kind of acts as your means to level, as well as sort of explore the story behind each of the different crafter and gatherers, and it takes place around the studium, and the story revolves around that. 一部味が気になるという噂の天神パンにねまつわるお話ももちろん用意してございますので興味ある方はぜひ。And somebody was, I'm sure some of you were very curious about 味が気になる. Can I literally translate? We're curious as to how the taste comes out. I guess it's a culinarian thing. Yeah, the curious conclusion will hopefully be revealed through these deliveries. そしてですね、こちらはですね、パッチ 6.0 の時点で、シャーレアン魔法大学取引の全クエストコンプリートでエクストラクエストを用意してございますので、クラフターギャザラーの皆さんはですね、プレイしていただければエクストラプレイできるようになってますんで、こちらも楽しんでいただければと思います。And of course, with our disciples of the land in hand, as of 6.0, we will have, or I'm sorry, if you clear all of the quests that are available, we do have an extra quest available as well. So we hope that players would enjoy that as also. それでは続きいきましょう。はい。ダンジョンも多数ございます。ここはスクリーンショットで見ていきましょう。どうぞ。Next are our dungeons, and we're going to be looking at screenshots for these. もう何も喋れない。Again, I cannot make any false moves with commenting on these. でしょうね。That's my guess. ちょっと次も出し。もうね、これ燃えてる森なだけじゃんって言われると思うんですけど、ここ以外取れなかった。And I'm sure you're looking at this and thinking to yourself, but it's just a forest and it's on fire. And I know that's about the only safe, quote unquote, place that I can capture. いくつか候補あったんですけど。いくつか候補あったんですけど。There were several candidates, but in the end. そして続いてこんなところもあります。Next, here's another location. 何も言えない。Again, I cannot comment any further. なんだよ、なんか左にオーラみたいなの立ってるその向こうなんかよくわかんない。何これみたいな。はい。And just so many questions. Just what is that aura looking thing on the left? And is that some kind of structure on the right?
ここに行く頃にはみんなびっくり仰天してると思います。本当ですか。はい。I'm sure people are going to be met with surprise once you get to this point. さあ続いてはこんなところもございます。Here's another location. もうダンジョンですよね。ダンジョン。It's also a dungeon. ここに突入するときはもうまあえらい同じことえらい人数で行くんですよここ。ほうほうほう。なるほど。This is going to be a dungeon that you go into with quite a large group actually. なんかそれに沿ったこうなんていうのこうきめ細やかなそのキャラクター制御みたいなのも見ていただけるとちょっと嬉しいですね。はい。But it's very interesting because once you do go into there, we have applied a lot of character controls, or not character controls, but like AI controls, very specific in that area that really complements the activity that's going on in there. So, そして続いてはこちらです。新たな討伐討滅戦なんですけど、まあ当然なんですが、どうぞシークレットです。and of course, our new trials is still a secret. 知ってた。もうなんも言えない。まあノーマルとハード両方ちゃんとありますっていうのだけ言っておきます。Just wanted to point out though, of course, we will have a normal and hard mode for these. なのでぜひですね、メインストーリー終わった後はですね、ハードにもチャレンジしていただけたらなと。はい。So yeah, whenever you're done with the main scenario quest, we encourage you to go back and try the hard mode. タタルエクストリーム。ここで。なるほどね。I see people commenting Tataru Extreme. タタル EX 結構書いてる人ですね、海外。多いですね。タタルタル EX。タタルアルティメットもあります。Ultimate. そうね。アルティメットタタル強そうだ。やっぱ日本では絶大なリットアティンさん人気ですよね。確かにそうですね。The Japanese viewers out there are commenting Camp Westwind. Mr. Ritterton. そんなリットアティンさんのことを笑っていられるのも今のうちは今後リットアティンさんいろいろ調整するからな。なるほど。You know, you can't knock on Camp Westwind here with the different adjustments that are coming in. さあ、次行きましょう。はい。新たな高難易度レイドです。こちら、バンマデンパンデモニウム天国編という名前にありますが、6.01 でノーマル解放、6.05 で、霊式解放となります。And then next up is new raid dungeon, Pandemonium Asphodelus. As of patch 6.01, the normal raid will open up, and then 6.05 will be when the Savage goes up. まあ、はい。せっかくだし、どうしようかな。ちらっとだけ見てみるそのパンデモニウム。ちょっと待ってね。Since we're here, would y'all like to take a sneak peek at Pandemonium? Just a little. 私からはもう気をつけてくださいとしか言いようがないですね。はい。ガチ切れされるからな。待ってよ。全然ダメだよまだ。全然ダメだよまだ。危ない。先ほどスケジュールでもご紹介した通りノーマル編がサービス開始から2週間後でさらにその2週間後サービス開始から4週間後に霊式となります。As we mentioned before, the normal version of Pandemonium will be implemented after 2 weeks after the launch, and then the Savage mode will be after 4 weeks of the launch. さて一応大丈夫なはずこれで。はい。ちらっと出してみるか。出しましょうか。はい。
じゃあ PC お願いします。お、なんだか不思議な音楽とともにユニーク BGM ね。I can understand 吉田さん moves camera very slowly ね、カメラゆっくり回したくなるんです。やばいんだよ、ね、歩みも自然と遅くなります。 Crazy. Moving slowly and carefully. うん、まあどうやらここがパンデモニウムという場所らしいですね、これはね。So it appears that this is the Pandemonium location. 何がね、あの中に多分ね、前パンデモニウム本体の前庭というかゲートなんだと思うんです。It's very curious what is inside. We started out from the sort of courtyard in front of the central part, but いやいやいや、ここでまたですねはい、まあ驚きの展開とね、あのキャラクターとともにここを突き進んでいくことになるんですけど、果たしてどんな出会いやらがあるのかをぜひですね、楽しみに、そうきたかって言ってもらいたい。but yeah, we are planning for something that is very surprising here, and the characters that appear. But I hope people look out for what kind of encounter, and just I'm really excited and hopeful that people will be so surprised and will be like, oh, that's what you wanted to do. 今日はここまで。そうでしょうね。That's all I can say. ありがとうございます。Thank you very much. はい。ではパワーポイントに戻りましょうか。怖いから出ときましょう。サベネアに戻っておきます。はい。Let's go back to PowerPoint. そして続いてです。はい。こちらはですね、トレジャーハントダンジョン、ご用意しております。こちらですね、パッチ、6.05、皆さんがメインシナリオ終わって霊式が開放するのと同時に、はい、カジュアルにプレイされている皆さんは霊式あまり行かないと思うので、こちら出しちゃって大丈夫ですよ。はい。So new treasure dungeon. So this is intended for whenever you're done with the main scenario quests, and it will be implemented at the same timing or the same patch 6.05 when the Savage raids will open up. There may be players out there who don't necessarily go to the Savage raids, so it's content that will be available at the same time. まあこちらもですね、一応スクリーンショットご用意はしてあります。どうぞ。So this is a screenshot from that area. お前らもうちょっとマシなスクリーンショット用意できないのかって思うかもしれないですけど、これまたね周りが映せなかった。どうしようもなかった。床だけしか無理だった。And I'm sure viewers out there are wondering, well, what the hell is this? And I have to warn you, like this is the only safe location. Like I didn't want to include anything that was in the surrounding area, so it ended up we just pointed the camera at the floor. これ以上カメラを引くなと。そうですね。まあざっと、以上となります。ちょっとね発売は2週間ね当初予定よりはずれますが、全力であとは我々皆さんのプレーをサポートし、マスタリングをねしっかりやってサポートしていきますので、ぜひお楽しみください。But yeah, that kind of covers the general items that are implemented as of the expansion pack and the following patches. We will be continue to work on, of course, finishing the master build, as well as continuous support for our players with our expansion. And so just a little bit more time, but we look forward to players joining us once this becomes available.
さあでは一回この後、はいまあ、PVP のお話とかそうなんです。ギャザラーとかクラフターとかその他もろもろのシステムとか、土地だの家だのいっぱいあるんですけど、一回休憩取ろうかなと思います。そうですダメね。いやいいですいいです。うんそうなんです。え迷いはうん PVP 行っていや休憩にする。ここでいや休憩ですねはい。ここどうします？ I 小休憩、ガチ休憩。まあ時間的にはガチ休憩で1回いいんですけど、まあ45分ぐらいまででいいんじゃない10分休10憩。分休憩にしましょ we were discussing about there's still a lot of content we wanted to cover PvP, DOH, DOL, land, housing area, etc. But I think we would like to take a Yeah. break, like a 10-minute break. 特になし。う。お供はいいんじゃないの？長引いたからの休憩なので、一旦ちゃんと休憩していただきましょう。And we won't have any sort of like video in between. This is just because we took a little time in the beginning and just wanted to take a break for everyone. So はい。はい。では議論の結果ですね。マジ休憩といたしますので、10分後日本時間でいきますと12時45分再開としたいと思います。So we are taking a 10 minutes break and we are coming back at 12:45 in Japan time. よろしいですか？はい。それでは休憩です。
close my eyes for one last time and say goodbye. Lying naked while the snow falls all around me, drifting closer to the edge, but she won't have me. Wake up in sweat, full of regret, trying to forget these memories lurking beneath, lost in a dream. Unchosen path, a broken path,
はい、戻ってまいりました。Welcome back to the letter from the Producer LIVE Part LXVII. Today we are talking about the FANTASY XIV contents. Final Fantasy XIV プロデューサーレターライブをお送りしております。今日は 6.0 に関するもろもろをお届けしております。まあもう結構 6.1 の話とかまで踏み込んでいくので、まあいろいろよろしくお願いします。はい。では続いては何いきましょう。ですね、まあこの半年ぐらい結構 PVP どうなるのっていうところいろいろいただいてたので、ちょっと今後の話を PVP ドーンってしちゃおうかなと思ってます。お願いします。はい。じゃあパワーポイント一回訳します。ごめんごめん。So we've been talking about 6.0 materials, but we're also going to, I guess this will kind of fall into 6.1 timing as well, but we've been receiving inquiries, and I'm sure people were wondering over the last half a year or so about PvP and what's going to happen with it. So we would like to take some time to cover that today. さあ、ではパワーポイントいきましょう。パワーポイントお願いします。はい。はい、まずいきなり謎のスクリーンショットとともに PVP アップデートと出ております。So a very curious screenshot here, but we will be discussing about the PvP update. では順を追ってちょっと説明していきますね。はい、お願いします。まず PVP アップデートですが、新たな少人数 PVP クリスタルコンフリクトというものを、6.1 で、オープンします。So just going in order here, we are going to be implementing a new small-scale PvP content called Crystal Conflict as of patch 6.1. これ結構議論してですね、6.05 からやっていこうかという話もしてたんですけど、まあ例式とは同時はどうしても人が集まらなくて、結構勝負だと思ってるので、しっかりバランス調整さらにやって、6.1 から、開ける予定で今進めてます。はい。There was a lot of debate behind the new PvP or the update that we're going to make, whether it's going to be aligned with the launch of the expansion pack 6.0. But we also were concerned about timing-wise, if it's at the same time as Savage Raids opening up, it does build a little conflict. And so we don't see as many people gathering to PvP content. And so it was like a battle of sorts. So we decided that it would be best to take our time to make sure the balance is well adjusted and implement it at the first major patch, which is 6.1. で、それに合わせてですね、新しい報酬システム、PVP に関わる新しい報酬システムを導入します。And then at the same time, we will be implementing a new reward system as well. でまずじゃあその新しい PVP のクリスタルコンフリクトっていうものが、まあ、どんなコンセプトなのかっていうのをお伝えしていこうと思います。はい、お願いします。First, we'd like to cover what the concept of this new PvP crystal conflict is all about. 今回は、少人数、なんと5対5という、ライトパーティーでもフルパーティーでもない、5対5という PVP コンテンツになってます。So this PvP is done with 5 versus 5 members. It's neither a large nor a full party, but this content will be done with 5 versus 5. で続いてやっぱりシンプルなルールでやっぱ短時間気軽に遊べるっていうところがやっぱりファイナルファンタジー14のプレイヤー層に合ってるっていう風に考えてるので、ルールはできるだけシンプルで、まあやっぱり短い時間で勝負がつくというところを目指してます。So it says here low pressure with simple rules and short matches. So we felt that our players, Final Fantasy XIV players in general, tend to like fit or short content with simple rules.
content that can be handled in a short amount of time seems to mesh very well with our players on Final Fantasy XIV. So that's why we thought it would be good to have like something that is very simple in terms of rules, low pressure, something that can be enjoyed in short bursts. でやっぱりその少人数でも、はい、こう人数が減れば減るほどこうなんだろうプレッシャーが強くて辛いよってあると思うんですけど、ね、まあその要因ってやっぱりロールがあることだと思ってるので、今回ロールっていう概念がないです。ロールアクションも撤廃します。And with content that is taken on with a smaller group of people, a lot of times there's that sort of pressure of needing to perform. And I think the reason behind that is because we have specific roles that are required in your party. So I think that was one of the reasons why we decided that for this PvP, we were going to do away with that sort of role restriction. ということはどうなるかというとですね、各ジョブもう専用の PVP ジョブになると思ってください。でジョブ別にアドレナリンラッシュも別々のものを実装します。And so what that means is that basically you'll be going into this PvP content as like that content specific job, so to speak. The adrenaline rush is going to be assigned differently as well. でまあなので、まあ全ジョブにセルフヒール要素っていうのがあるので、もうなんかヒーラーの負担が重くてヒーラーやりたくなくてマッチングしないみたいなのはもうなくしていきます。なるほど。はい。So that includes having an ability to heal yourself for all of the jobs. So that mitigates that sort of pressure healer jobs would have when they're queuing up, and hopefully it'll it'll prevent situations where healers feel too much pressure that they have to perform and kind of become very reluctant to sign up for these. 例えば、こう竜騎士は言うてもやっぱまあジャンプがないと竜騎士っぽくないよねっていうのはあると思うので、まあ何かしらのジャンプ要素はもちろん竜騎士にはつけるんですけど、もう PVE とはもう完全に分離別物。リソースのまあ流用っていうのはあります。エフェクトとかはありますけど、もう完全に別のものにしてます。But that being said, of course, say for example, like dragoons are known for their jump attacks, so it would be kind of weird if we did away with their signature jump move. So there will be a PvP action that kind of is reminiscent of that, but it will be separate or different from the PvE like general content. We may repurpose some of the resources like visual effects and whatnot, but it will be different from the standard moves in the PvE. まあなので完全に新しい遊びになると、ジョブは使ってますけど、完全に新しいゲームになると思っていただければいいです。はい。So I think it's safe to assume that this would be an entirely new gameplay experience. We still use the concept of jobs, but I think it's safe to assume it is quite different. Like it's going to be a completely new experience. まあ各ジョブがまあどんな感じでアクションするのかは、またその直前に実機使ってこんな感じになりましたよっていうのはお見せしていこうと思うので、まずはコンセプトとしてそういうものだと理解しておいてください。And of course, when the time gets closer, we will take the time to show you how each of these different jobs will function in this mode and some of the actions that are involved using actual gameplay. But I did want to go over the concept with you at this time. で続いて概要に入りますが、まず5対5のチーム戦になります。So going into the overview, again, it is a 5 versus 5 team competition. で、各チームはですね、ロールの縛りはなし、ただしジョブかぶりもなしっていう5つの異なるジョブで、1チーム作っていただいて、まあもちろんマッチングするんで、はい。And of course, each team formed of 5 different jobs with no role restrictions, and then you'd be queuing in.
で、当然ですがカジュアルマッチ、ランクマッチ、カスタムマッチの3種類を用意します。And then, of course, you have our casual, ranked, and custom matches available. そしてですね、なるべく当然実力の近いプレイヤー同士マッチングするように、していきます。And naturally, it will be skill-based matchmaking. はい。では、基本ルールの方をちょっとスクリーンショットを使いつつ、はい、ご説明していこうと思います。お願いします。Next up is the basic rules, and we're going to be using that screenshot from earlier to explain this. まず基本ルールなんですけど、バトルのマップ中央に中立のオブジェクトっていうのがあります。So the basic rules, as you can see, there is an object or your objective in the center of the field. タクティカルクリスタルって呼んでるオブジェクトが中央にあるので、基本的にはこれを、巡ってバトルをして、相手の、出撃地点までこう、移動させていきます。So this object or tactical crystal is what you are going to be, what your objective is going to be. There will be battles that you will be fighting so that you move this crystal to the other team's base. そして最終的に相手の、ゴールまで押し込むと、押し込んだチームが勝つという内容になっております。So once the objective or the crystal has been pushed into the opposing team's base, whomever pushed it into there will be the winner. 他の対戦 PVP 系で、よくあるルールだなっていうコメントを見ますけど、まさにそうです。もうキルを取ってそれによってポイントっていうのがやっぱりちょっと14プレイヤーにはなんていうのガチすぎて、なので今回はルール自体はその中立オブジェクトを相手側の陣地へ押し込めば勝敗が決まるっていう形のルールにしてあります。なるほど。はい。Of course, with some of the different PvP content, some of the rules were very complicated, and so with this crystal conflict, we made it so that it's much more simplified, where you have this sort of central object that both teams will try to be pushing into each of their opponent's field. で、マップも複数用意してあるので、ちょっとそのマップも、スクリーンショットでご覧いただきましょう。And we do have some screenshots of other maps, and so we're going to take a look at some of those screenshots. さっきのは非常にシャーレアン感ありましたけど、今回はちょっと自然別っぽいですね。なるほど。So our initial example showed something very similar to a Charlian setting, but as you can see here, it looks a little bit more like in nature. なんかね、アバラシア雲海っぽいじゃあっぽいですね。It feels very much like the Abalathian, like Sea of Clouds area. さらにですね、こんな全然違う。そもそも戦うにしは、周りがやばそうだねみたいなアップもありますね。And here's another one. Seems very dangerous even outside of the actual PvP area. で、そのバトル中に、単純にそのバトルその押し合いをするだけだと、ハプニングがないので、マップ自体にも結構ギミックがあったりしており、そのギミックが発動した時、どんな感じなのかっていうのもちょっと用意して。なるほど。And of course, just having this object and you battling it out to push this crystal to the other opponent's side might seem a little bland. So we have certain mechanics or gimmicks that are triggered in some of the fields. This is one of those examples. この爆発に巻き込まれないように、全ての言語でコメントが今一つの単語に集約されていってる気がしますね。Everyone
それ says 爆発が十字だからっていうことじゃないの？ everyone says same thing, even in Japanese or English. I do agree to you guys. Is it perhaps because of this explosion is in a cross shaped? 私がはい。かつてゲーム業界に入った頃、ハドソンという会社に在籍してあボンバーマンシリーズの開発をしてたことは一切関係ございませ関係ん。ございません。はい。This has nothing to do with my history of when I first joined the gaming industry, being a part of the Hudson team and working on the Bomberman series. No, sure does not. いやいや、爆発が十字爆発するのはあるでしょ、いろいろ。エヴァンゲリオンも十字爆発するでしょ。I mean, this is not the only situation where you would see a cross-shaped explosion. Look at Evangelion. They have explosions like that, right? That's very true. いやいや、というまあいろんなマップギミックもあったりしております。はい。はい。But all of that aside, again, there are certain triggers that happen, traps that you may see on some of these maps. 空中、エヴァは空中に十字だろうって、これだって絵的に見たらね、上を北とみなせば上に向かって十字爆発じゃないですか。もういいです。もういいや、ごめんなさい。Sorry, we're pursuing some of the comments a little too far there. まあというわけで、まあこんなさまざまなマップを使いながらギミックもありますよというご紹介でした。So just mentioning that there are various maps available, and then some of them have different gimmicks or mechanics that activate. さあでは報酬じゃあどうなっていくのっていうところでですね、報酬の説明をちょっとしていこうかなと思います。お願いします。まず、ごめんなさい。はい。We'd like to explain the reward system. まずクリスタルコンフリクトに関する報酬なんですけど、今やってるフィーストと同じようにシーズン報酬っていうのはあります。はい。で、どうぞ一回いいですよ。Sorry. So with Crystal Conflict, of course, just like we do with the Feast, we do have season rewards. はい、ごめんなさい。で、ランキングに関わる順位報酬っていうのと、それから、続きも出してシーズンに関わるその階級、ランクを上げて、階級を上げていって、はい、まあ上手い人だとランク上がっていく、そういった階級報酬っていうのもあります。ただこれらは称号とかアチーブメント、名誉に関わるものに、統一していきます。なるほど。So of course, we also have our ranking rewards. We have the different place ranking rewards as well as the tier ranking rewards. So as you progress through these sort of tiers, you will sort of go up the ranks, and then you'll be receiving these rewards. But that being said, these will be rewarded with titles and achievements and other accolades. でこれはあくまでクリスタルコンフリクトとしての、はい、報酬なんですけど、PVP 全体に関わる報酬システムを今回ガラッと変えてます。はい、でそれをちょっと次ご説明しますね。はい。Okay, and so this was just an explanation of Crystal Conflict specifically. Next, we'd like to cover the reward system of PvP overall. で、まずシーズンとは別に新しくまだこれちょっと名称決めてないんですけど、シリーズ、とりあえず今はシリーズと呼んでます。シリーズっていう期間を設定します。So we're actually doing an overhaul on the PvP reward system, and one of which is going to be setting up this separate sort of period, I guess. And so we're tentatively calling this series. So it will be added in addition to the season. So as like a separate like timeline. で、このシリーズっていう、期間中に各種 PVP のコンテンツをプレイすることで、そのシリーズ報酬っていうのを獲得できるシステムを用意します。なるほど。So it says here, players may earn series rewards by participating in any PvP content during each series.
どの、PVP コンテンツでも構いません。So it doesn't matter which PvP content you participate. でちょっと、その概念を表にしてありますのでご覧いただきましょう。まあ今クリスタルコンフリクトのみシーズン制っていうもので、上位、ランキングとか階級っていうのをやっていきます。でそれとは別にシリーズと呼ぶ、期間、これはもう全 PVP コンテンツで、シリーズっていう呼び方をしていきます。So of course, so we made a quick chart here on the bottom of the screen. As you can see, Crystal Conflict is going to have its own sort of season where you are getting the different tiers and ranks and placement in ranks. But for the general PvP, will run in a series. So this would be a separate sort of period where if you participate in any PvP content, it will kind of accumulate towards that. これちょっとまだ明確な区切りをつけてないからちょっと分かりにくい説明になっちゃってるんですけど、変わる可能性はあるんですけど、一旦分かりやすく説明をしますね。So apologies if it seems a bit convoluted at this time. We haven't set like a clear delineation as of yet, so there might be some changes made, and there's a possibility of us kind of modifying this, but allow us to explain it to the best of our knowledge, or to best of our abilities. メジャーパッチ、パッチ 6.1 からパッチ 6.2 までの間を例えばシリーズと呼びます。So let's say, for example, we are going to call the period between two major patches. So let's say between 6.1 and 6.2, that would be considered a series period. で、シーズンっていうのはメジャーパッチに関わらず、例えばパッチ 6.1 から 6.15 までが、1対シーズンで、さらに例えば 6.15 から6.18 までをシーズン2って呼んだりしますっていうふうに、シーズンはもっと細かい単位になると思ってください。And season will not be dependent on the major patch. So, for example, if we wanted to establish the Crystal Conflict season as 6.1 through 6.15 and call that season 1, and then we can also decide to do like a season 2, like between 6.15 and 6.18. So it's safe to assume that season is shorter, and it doesn't, it's a shorter period compared to a series. で、じゃあそのシリーズ中にどんなことあるのっていうのが次の説明なんですけど、Next up is what happens in between these different series. このシリーズ中 PVP コンテンツをプレイする、参加することによって、シリーズ EXP っていうのが溜まって、キャラごとにシリーズレベルっていうのがレベルアップしていきます。So during this seasons, players will accumulate experience points and raise their series level. ちょっと表を出してもらえますか？で、このシリーズ EXP を貯めてシリーズレベルっていうのが上がると、報酬として専用のトークンがもらえます。So looking at this chart here, so as the player continues to participate in PvP content throughout the series, their experience points, series experience accumulates, and so you become eligible to receive a token. まあだからコツコツやっていけば、レベルが上がってって、トークンがもらえて、その特定のレベルに達すると、装備品とかマウントとかっていうのが、もらえます。なるほど。And so it allows for players to kind of work at it little by little
and accumulate experience points and raise your series level as well as collect tokens as well. And once you get to certain levels within the series, then that's when you become eligible to obtain like gear rewards. なのでまあ勝った負けたとか、はい、何位に入る入らないではなくて、コツコツ自分のペースでやっていくと報酬がいずれもらえていくっていうのを、今回目標にしてます。なるほSoど。rather than competing who wins or loses, or competing who becomes a certain rank or placement, we've changed the system so that you are accumulating points, and so eventually you'll be able to obtain these rewards as you continue to play. で、シリーズが切り替わると、はい、レベルが1にリセットされて、報酬ラインナップもシリーズ2の報酬に切り替わります、全部。なるほど、なるほど。And whenever a new series begins, the series level will be reset back to level 1, and you start accumulating again. And the lineup of these rewards will change as well. So if this was series 1 changing into series 2, then you'll have series 2 specific rewards. で、ただ、じゃあ絶対やらないとシリーズ1の報酬取れなくなるのっていうところ気になると思うんですけど、こちら専用トークンっていうのがあるので、まずこの専用トークン貯めるとそもそもさまざまな報酬とまずこれ交換できます。And that might beg the question, so do I have to participate in season 1 to get some of the rewards that are included in that season 1 lineup? And that's where this next item comes into hand. We do have these tokens that you also accumulate in addition to ranking up. These will accumulate, and as you collect more and more of those, you will be able to, of course, first of all, you can exchange them for the different rewards that are available within the series. で、この貯めてる専用トークンってシリーズが変わってもリセットしないので、貯めていけます。持ち越しです。But of course, even when the season ends, this will not reset, unlike your season experience points or season rank or level. So you can continue to collect these tokens, and the more you play, you will continue to accumulate these, and it will carry over. で、過去のシリーズの報酬っていうのは、後々その専用トークンの交換ラインナップに後追いで追加していくので、前シリーズのものはトークンを貯めて、取るっていうことができるようにしていくので、気軽にコツコツ自分のペースで、PVP コンテンツに参加してもらえればなと思ってます。And previous series rewards will eventually be added via and available via the token exchange. So you can continue to collect your tokens, and then you can exchange it for some of the rewards you may have missed in a particular season. So we did try to make it so that people can play at their own pace. まあ遅れるけど、はい、そんなに急いでないっていう人は、まあゆっくりで構わない、ただ揃えていくことはできるので、まあ、そこは14全体がそうであるように、はい、ゆっくりご自身のペースで遊んでもらえるようにっていうふうに考えてます。And so for those who do want to take their time and they don't really mind that the item, even if they miss it the first time, they understand that it might be added later on, and so they won't need to rush. But at the same time, if you want to be current and up to date, you can do that at the same time. You will be able to sort of accumulate and collect the rewards as they become available. So just like all of the other content in Final Fantasy XIV is like this, you can take your time or work at your own pace to obtain these different rewards. なので例えばですけど、まあ繰り返しになりますけど、まずこの、シリーズ報酬っていうのは新しく今開発しているクリスタルコンフリクトだけじゃなくて、今存在している PVP コンテンツどれをやっても、シリーズ EXP もらって、
シリーズレベルを上げることができるので、どれでも構わないです。So just wanted to reiterate, these series points for all PvP content is not restricted to just Crystal Conflict. It can be accumulated by playing other PvP modes that are available, and you can still raise your series level. で、例えばですけど、レイドが来たぞと、ちょっと固定もあるから、もうとにかく集中して、霊式の攻略をやりたいんだと。でその期間はもう PVP コンテンツじゃやっぱり時間が割けないから、もうしばらく PVE に集中して一通り装備が揃ったぞってなってからパッチの後半で、よしじゃあ、PVP やって、シリーズレベル上げてトークンどんどん取ってって報酬目指すかみたいな風に遊んでもらえたらなと思ってます。And so, for example, if you're a raider and the Savage raids open up and you already have a commitment with your static and you wanted to concentrate on working on prog for that side and want to concentrate on Savage, you can still go into PvP content after you're done with Savage because it allows for you to accumulate these tokens that you can exchange at a later time. So you can, if you don't have time to carve out for a PvP gameplay then and want to concentrate on PvE, you're more than welcome to go into the different raid content, get the gear that you wanted to get, and then aim for raising your PvP series level so that you can gather the tokens and then eventually get to the rewards that are offered. で、トークン、今コメントにもちょっとあったんですけど、トークンの排出ってどれぐらいなのって、トークンはシーズンレベルがアップすればもらえるっていうものなので、コツコツ参加して EXP 貯めていけばいいだけなので、とにかく参加するっていうことが大事です。And there were some questions about, so how do these tokens drop? But this is something that is distributed to you as you raise your series level. And so as you continue to participate, you will accumulate these EXP. And then once you reach a certain level, you obtain these tokens. So I think what's important is for you to participate in these PvP content. であとやっぱり PVP のお話をすると、もう PVP なんていらないよっていう普段よりも厳しい言葉をやっぱり言う人っています。確かにこれは。And speaking of PvP, I know there's some more critical, harsh comments that come in about, do we really even need a PvP? でもね、やっぱりこの先さらにファイナルファンタジー14をより巨大なそのタイトルに成長させていこうと思った時に PVP コンテンツを発展させることっていうのもそれにやっぱ大きくつながってくると思ってるし、できるだけ多種多様な遊びを14に用意していくっていう時にPVP もとても大切にしていかなきゃいけない。だから今まで以上により踏み込んでしっかりやっていこうと思ってもいるので、もちろんそれで PVE のコンテンツが減ったりすることはないので、なぜなら別々のチーム別々のスタッフで作ってるので。And of course, I think considering we want to continue growing Final Fantasy XIV and we want to continue expanding this title and make it giant and massive, PvP and making sure that we're supporting that and expanding upon it is a very important element. And we want to make it so that we have a good variety of content available for our players to have fun with. And so PvP is also a very important and something that we do want to take care of. And plus we want to kind of dig deeper to make sure that we are providing the sufficient support on it as well. There's no need to worry that PvE content is going to decrease because we're putting effort into PvP, because there are separate teams working on these content. So.
まあ我々には、しっかりとした麻雀ゲームがあるぐらいですからまあね、 PVP があっても何の不思議もないのではないかということじゃないかなと私は思います。Personally, I think we already have a great mahjong game using Final Fantasy XIV, so I mean, there's no doubt we have PVP here. まあでもね、まあもちろんこう宗教上の理由、自分のポリシー的に PVP はやれないんだ、無理なんだと、やりたくないんだという方はもちろんしょうがない、それは。And I understand there are certain people whose religious belief doesn't allow for them to fight other people. I totally understand if there are people who cannot or do not want to play PvP. でもなんだろう、例えばまあ霊式とか高難易度コンテンツに行かないんだよねっていう人たちもたくさんいると思うんですけど、もう霊式なんか実装するなって言われたらやっぱり悲しいと思うんですよ。作るなとか。そうじゃないと思うので、しっかりまたかなり応援していただいているので PVP 好きな人たちからもしっかりまたやっていきたいと思ってますのでよろしくお願いします。 And I mean, let's say you're not something that or someone who goes to savage raids. Like, I don't know, we would still be sad if there were harsh comments that, well, don't implement savage content, I don't like it, don't make it, you know. So I think same goes for PvP content. It's a legitimate part of Final Fantasy XIV, and so we do want to make sure we're taking care of that content, making sure that we are supporting not only the development of it, but there are players out there who really enjoy this content and really support it and play it on a regular basis. So we do want to take care of those people as well. でまあ結構最近では、かつてねコラボレーションさせていただいてたガロ装備がそうですね。今一回落としてあるから、欲しいっていうリクエストもいただいてるんで、今お話し合いしてますんで、はい、もうちょっと待ってもらえれば。There was also mention about the Garo collaboration armor and gear set. I know we had discontinued those, but there has been people requesting those to come back. And we hear you guys, and we are trying to discuss and negotiate about that. So if you could stand by for further updates when it becomes available. さあでは次はですね、これまたちょっとね、絵が出せればよかったんですけどまず変わる可能性が高すぎてちょっと持ってこれなかったんですけど、お知らせしておきます。でこれは PVP だけに限った話ではないんですけど、新しいなんていうんだろう、報酬みたいなのがもう一個増える。でこちらがキャラクターカードシステムと今呼んでます。So next one is, I wish I had some kind of visual reference for this, but I'm afraid there's still a possibility of this changing fairly drastically. So I'm afraid I can't really show it to you, but I do want to let you know that this is coming, which is, and this doesn't apply to just PvP, but it is a sort of system that we want to implement that kind of, I guess it can be categorized as a rewards, but or as a reward, sorry. But we call it the character card system right now. The name is not final. これ2セクションまとめて出してもらっていいです？これ説明として分かりやすいのは、普段調べる、例えばモルボルのキャラに合わせて調べるってやった時に表示されるキャラクタープロフィールを自前でものすごいカスタムできるようなものにします。So we're showing you 2 bullet points right off the bat, but I think the best way to put it is that whenever you go click on a character and examine their outfit and their character profile, we are going to make that something that is customizable. 例えば結構 SNS やられてる方とかだと、ご自身のキャラクターをこう、お気に入りのこう、スクリーンショット貼ってプロフィール書いてたりするじゃないですか、あれをゲーム内で作れるっていうイメージだと思ってください、ざっくり言うと。
I'm sure people on the social networks have done this before, but like they would take a screenshot of their character in their sort of best pose or like best positioning to use as their profile pic, so to speak. Something similar to that is what we're trying to accomplish in game. I think that's the best way to put it. でこれはその例えばキャラクタープロフィールのバックグラウンドに貼る壁紙とか、すごい金のギラギラした装飾とかっていうのがいろんなコンテンツの報酬になっていきますこれから。ああ、なるほど。And so, for example, these sort of elements that you can use for customization, for example, like a background image, or maybe if it's like a very sparkly, shiny decoration that you can use, will become like loot or rewards that you can obtain. なんだろう、PVP のみじゃないですよこれは。これは全部です。全コンテンツでこのキャラクターカードシステムっていうのが実装されて、いろんなコンテンツで背景をもらったりとか、装飾のパーツをもらったりっていうことができて、で中には PVP の報酬でもらえる背景とか枠っていうのもあるよっていう。And just to reiterate, this is not limited to PvP. These character cards can be utilized for just general purposes, and the different decoration parts, so to speak, customization options will be available, and they can be obtained through content. And it just so happens that PvP, sometimes it can be obtained through participating or like PvP. なのでこうなんだろう、自分のキャラクターをミラプリとかで着飾るのと同じように、まあ簡単に言うとその名刺のように自分のそのキャラクター紹介っていうもの自体も凝っていけるようにしていきますと。でそれらの枠とか素材、まあデフォルトはあるんですよ。結構な種類用意しますけど、スペシャルなものっていうのはいろんなコンテンツの報酬にまた入れていこうと思うので、ちょっと新しい自分のキャラのこだわりというかカスタマイズっていう幅を広げていきたいなと思ってます。And so I guess it would function as like a business card of sorts, like a name card for your character, to introduce like your character's profile to other players that may be interested. And you can customize it with these different background or frame elements. And of course, we will have different elements already available in like the default choices, but some of the more special ones might be obtained through some of these content rewards, and by collecting them as rewards. でこれはですねまあパッチ 6.1 でこのシステムも公開するので、合わせて。パッチ 6.1 の前の PLL で、まあ、どういったこう装飾ができるのかとか、どんなコンテンツでその報酬としてもらえてこう組み合わせていくのかみたいなのは、まあ、実機でお見せできていったらなと思ってます。はい。And for the system itself, we plan to reveal it as of 6.1. So prior to that, we would like to take some time at a live letter to kind of explain what kind of decorations and customization options there are. Maybe like give an example of what content you can clear to obtain some of these elements, etc. How can you use them in different combinations and whatnot on actual gameplay, hopefully. So we will take some time at a later date to explain these details. まあ確かにこれ今コメントにもありましたけど、はい、ヨシピー散歩が超、あれですね、こう専用フレームを私のマウス手書きのやつとか入れておけば本物かどうかの判断がつくようになるのかな。I noticed this in the comments, but perhaps this might be a good tool because whenever we do like Yoshipi's stroll, maybe if I had like a dedicated or like a special frame, maybe like a hand-drawn MS Paint
frame that might allow for people to recognize who is the real Yoshipi and who is an imposter. だってさ、なんかかっこいい凝ったさ専用フレームとか作ったらさ、ずりーなんでお前だけってなるじゃん。なんかもう誰も欲しくないようなこう。I mean, like, I say hand drawn because, like, if I had a very fancy, like, really cool looking frame, people will start to get very envious, and so I gave an example of something that nobody would want. まあ、というわけで PVP の報酬もガラッと変わりますし、はい、ゲーム全体にまた新しいその報酬体系というか、自分のそのおしゃれをするっていうキャラクターカードシステムっていう、まあ、新しいことを、やっていこうと思ってるので、まあ、まず、これはまた、6.0 がリリースできて 6.1 の開発が進んでいけばお見せしていこうと思いますので、楽しみにお待ちください。はい。And so, yeah, just wanted to go over the different PvP elements as well as the PvP rewards. But also, in addition to that, we will be implementing a system where it kind of affects the game overall. Kind of another cosmetic feature that people can enjoy. So once 6.0 releases and we make more progress for 6.1, I would like to take the time to explain through these different elements. さあ、そしてですね、ザ・フィーストについて最後触れておきたいと思います。はい。And finally, I would like to touch upon the feast. まずザ・フィーストに関してなんですが、パッチ 6.1 で、閉鎖の予定と、しております。So we are planning to close down or make the feast unavailable at patch 6.1. まあフィーストが好きでっていう方もいらっしゃるとは思うんですけど、今回やっぱりクリスタルコンフリクトの方に集中してこう人を寄せていきたいということもあるので、閉鎖というふうに、させていただきます。I understand that there are players out there who really enjoy playing the feast PvP, but we would like to concentrate on crystal conflict and have people kind of move over into that new PvP. So we made the decision to close down Feast. で 6.0 から 6.1 までは、プレシーズンとして、プレイ可能にはしておきます。That being said, we will have preseason play available from patch 6.0 to 6.1. でただ報酬としてある狼の首輪は今後も、獲得交換できますので、持っていていただいて大丈夫です。But the wolf collar that you can obtain it as loot will still be obtainable and tradable, so you do not need to discard them. でまあここで取れてたまたいろんなものに関しては、はい、新しい PVP 報酬体系の中にも引っ込んでいこうと思いますので、まあ改めてまた、PVP 申請させつつね、やっていきたいと思ってますので、すいませんずっとね長きにわたってフィーストを応援してくださった方もたくさんいらっしゃるんですけど、ありがとうございました。というわけで6.1 まで、開けておきますので、はい、よろしくお願いします。And of course, the various loot that was available through playing the feast will be kind of rolled into the new PvP rewards system and added to the lineup. So we are trying to rebirth the PvP system. But again, for those who have been playing the feast and have enjoyed it for the long run, thank you so much for your support. But yeah, we hope that you will continue to support us in the overall PvP as well. はい、以上が PVP と新しい報酬等々のお話でした。I think that concludes the PvP and the new rewards system discussion. はい、ありがとうございます。それでは次のブロックに行く前に、ここで一度休憩を取らさせていただきたい。2回目休憩丸2に入りたいと思いますが、
15分ぐらいでよろしいですか。あれここじゃないんじゃなかったっけ？あれここじゃない。あ、そっか。違いました。ごめんなさい。嘘でした。ここじゃそうそう、休憩じゃないです。ないぜ。だから翻訳しません。はいはい、忘れた。はいはいはい。さあ、では続いての項目に行こうと思います。ごめんなさい。もともとはここで休憩予定だったんだけど、さっきここじゃなくしたのに忘れて。はいはい。失礼しました。続いてはクラフターギャザラー関連の、6.0 調整についてです。So moving on, sorry, we were having a bit of a discussion there, but moving along, next is crafting and gathering adjustments. まず早速いこうと思うんですが、HQ のアイテムの排出停止の補足からさせていただきます。So first of all, we would like to supplement our explanation regarding the HQ items becoming no longer obtainable. まずギャザラーの HQ 納品が必要なクエストは N 級納品でも進行可能になります。First of all, disciples of the land quests that currently require HQ items will be updated to accept both HQ and NQ items. そしてですね、ギャザラーの HQ 納品ボーナスは廃止した上で基本の報酬量を引き上げます。And HQ item delivery bonuses for disciples of the land will be removed, and base rewards will be improved. で、HQ 採取に関わるアクションは効果をすべて変更させていただいてます。And then actions that affected HQ yields when gathering will be adjusted. そしてですね、HQ 採取が条件になっているアチーブメントは条件を変えますが、引き続き達成可能なようにもちろん全部、取得可能になってますので、こちらは慌てずとも大丈夫です。And the achievements that involve gathering HQ items will be changed, of course, because you will no longer have these. But we are going to make sure that these achievements will still be attainable. We'll make adjustments for that. そうです。まだちょっと一部混乱があると思うんですけど、最終物の HQ がなくなる。はい。クラフターが作った中間素材とかの HQ はまだ存在するので、そこはお間違いなきようよろしくお願いします。And just wanted to reiterate also, because I think most people are aware, but this is just HQ yields for like gathering items. And it does not affect the crafters, like materials and the items that they craft can still come out as HQ. ではまずクラフターからいきます。はい。で、当 So 然、 next, ごめんなさい。 sorry, disciples of the hand. 当然レベルキャップ解放されますので、新たなアクションを追加していますし、既存アクションも、調整させていただいてます。So new actions will be added and existing actions will be adjusted. それからですね、各種数値のデノミネーションに合わせて、全レシピ、工数、品質の数値を、調整させていただいております。Then recipe progress and quality values will be adjusted in accordance with value downscaling across the board. ですので全レシピ調整し直したので、はい、最終素材の HQ がなくなるということも踏まえて HQ 制作物クラフターが作る HQ 制作の難易度は 6.0 公開前と大きく変わらないように全て調整してありますのでご安心ください。And so, along with the above, further adjustments will be made so that the difficulty of crafting HQ items will not increase significantly in 6.0. もうやりきって QA もそうですね、こっちは終わっております。はい。So this one, we have concluded all tasks that are required for these updates, and QA has been performed as well. So we are good to go on this one. 続いては、採掘士エンゲージです、はいはい、でこちらも新たなアクションを追加し既存アクションの調整をやってます。あゆみさんどうぞ。Next up is mining and botany. Of course, new actions will be added here and existing actions will be adjusted.
そしてですね、識出力どうなるのという部分だと思うんですけど、こちら、技術力というものに変わります。So this is a Japanese terminology bullet point, but they are going to change the wording. It's the perception. 英語は変わらないんだそうです。English is unaffected. So 英語はパーセプションはパーセプションのままなんです。perception. 日本語だけ変わる。ニュアンスがさ、両方含むからなんだよね。そうそうそう。I think it's appropriate in the English, so there really wasn't a need to change it in the English language. そう、言語ってこういう時ね、翻訳めちゃくちゃ悩むんですよね。本当ですね。はい。Yeah, so I mean, yeah, translation, sure, but like just language in general, it's tough because we do need to be mindful about like how words are translated or interpreted or localized. So. 英語は特殊なんだっていう逆ですよ。日本語がめちゃくちゃあれなんです、特殊なんですよ。そもそも漢字、ひらがな、カタカナって3つを使いこなすとか、しかも同じ音なのに違う意味とか、めちゃくちゃ難しいですよ、日本語って。そうですね。It's funny because there was a comment that somebody was saying, "Wow, English must be special or unique," but I think the opposite applies to that. Like Japanese is very complex as well. Like you got different ways of writing kanji, hiragana, katakana are 3 different types of ways to write words. We've got homophones, we've got letters that mean different things but sound the same. いや、もう余談ですけど、最近もう長年仕事でキーボードを叩いてるせいで、はい、全く漢字書けない。本当に書けない。And sorry, I don't mean to go off on a tangent, but like we're so used to typing that we forget how to like write certain words. Like kanji is complex, like these Chinese characters that we have to write, and so you're so used to typing that you forget how to write them. Yeah, I have to agree. だからホワイトボードにさ、はい、人に説明するペンで書こうとすると、もう漢字出てこなさすぎて、だからホワイトボードをタッチスクリーンにしてもらってキー打ったらバーって書けるよ。もうマジしてほしい。多分あると思うんだけどね、もう。So like when I'm trying to explain to people on a whiteboard and I just can't remember how to write some of these kanji, it's so frustrating. I'm sure the technology is available, like have like a touch screen whiteboard where you kind of type in letters and it shows up. そうなんですよ。だからまあ海外の方ね、日本語覚えられてる方本当にすごいなと思います。ですね。尊敬します。So for those who don't speak Japanese as a native language but are learning how to speak it, I'm just very impressed by those people who are able to do that. すいません、じゃあちょっと話がそれましたが、じゃあこの技術力、どうなんのというとですね、技術力が高いほど、獲得数ボーナスというのが発生しやすくなって、そのボーナスが発生すると獲得数、採取した時の、得られる個数ですねがプラス1されるというふうになってます。はい。So moving along, sorry about that. Next point says greater perception heightens the chances of triggering gatherer's boon, which increases yield by 1. ボーナスが発生するとプラス1ですからね。はい。Oh, sorry. So just to reiterate, when this is triggered and Gatherer's Boon is activated, that increases your yield by 1. HQ 獲得率を上げるというアクションに代わって、獲得数ボーナス率を上げるっていうアクションが追加されたりもするので、ここをより効率よく多くの素材を取っていくっていうところに、なっていくと思ってください。And so this ties into the next point, which is actions that increase the probability of obtaining HQ items will be replaced with actions that increase the probability of gatherer's boon. So it's basically
changing over with the HQ gathering becoming unavailable, you'll have a better chance of gathering with a higher yield, and the probability of gathering more increases. So it'll allow for efficiency of gathering to be increased a little bit. そしてですね、続いて漁師に行きますが、はいこちらも新たなアクションと既存アクションの調整っていうのをさせていただいてます。Next up is fishing. Of course, here also new actions will be added and existing actions will be adjusted. でただ HQ なくなったのをどうするのっていう部分は、こちら漁師に関しては HQ に代わってですね、ラージサイズっていう魚が釣れるようになります。And so this HQ items not becoming available affects fishing in that HQ fish will now be large-sized fish now appearing. なのでアクションの説明文はすべて HQ が、ラージサイズに置き換わることになります。So with the different action descriptions, it'll be just a simple swap for HQ fish. It'll now be changed to large-sized fish so that it reflects this change. まあ漁師はやっぱりこう、はい大物を釣るっていうまあそうですねところが遊びとして存在しなきゃいけないので、まあそれ HQ ではって言われたらまあそうなんですけど、これはまあ残すべきだと判断してるっていうことですね。はい。With fishing, I think getting a big fish is definitely one of the sort of main points, I guess, of gathering fish, so to speak. And I understand that's what HQ was basically. So I think it's safe to assume that we agree that that's kind of like a fundamental element of fishing. So we've decided to kind of keep the system as while kind of changing the name for it. そして識出力は技術力に変更となり、こちらはラージサイズの釣れやすさに影響するようになっております。So perception again will be modified in the Japanese, but it will be updated so that it will affect fish collectability. はい。そしてですね、漁師もう一つあってですね、はい一つ量を回収させていただいております。はい。And then there's one more thing with fishing, and that is adjustments to spear fishing. スクリーンショットをご覧ください。They take a look at the screenshot. 見てわかる通り、全然違います。2ゲームにしました。As you can see, it has become a mini game of sorts. まあ見たらわかるって感じなんですけど、一応実機でご紹介します。So, I mean, I'm sure the image is self-explanatory, but I would like to show it off on actual gameplay. ちょっと待ってね。はい。One moment, sorry. 実機の準備をいたします。はい、では実機はい、画面おお願いします。願いします。Switch to PC, please. はい。懐かしいですね、この安らぐ音楽。和みますね。Brings back memories. おたまトーンかな。アクセスするとまあもう開くので、こうシンプルですよ。もうぐさっ Very simple. Once you access the spearfishing point, it opens up that window and just stab. 本当にミニゲームですね。これでもね、こ楽しそうの最中に使うアクションとかもあるんで、なるほど。はい、警戒度を下げてより多く釣るとか、はい、シンプルなんですけど、まあアクションも使い回しながらやっていくっていう感じですね。はい。
もうなんか But yeah, I mean, it's very simple, but there are actions specific to when that window opens up. And so, like, for example, you have to kind of lower their defenses so that it's easier for you to go in and stab, etc. まあこれね、地味に、はい、うまくやりたくなるやつです。はい。I think it's pretty addicting. You want to kind of continue playing so that you get better at it. そうですね。シンプルなやつ危ないですよね。そうなんですよ。結構チェックしてるときにイラつきました、うんってなる。そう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 。Yeah, I can understand this type of simple game will be very addictive. For sure. Like I was checking the screen myself and I was like, oh my gosh, I got hooked myself. 結構ね、手応えちゃんと出るようにね、タイミングとかね、UI とか調整、ミニゲームだからこそちゃんとやりましたんで、ぜひですね、一つ量大きく変わりましたので、よろしくお願いします。But yeah, I think the gameplay feel does have that sort of significant tactical feeling almost, where you have to gauge timing, and the UI was something that we kind of put a lot of effort into. So yeah, it is quite an overhaul, the spearfishing. So I hope people will try it out. だってさ、もうフィールド上の漁場にアクセスした後、泳いでる魚影を森でつく直感的な操作方法に変更ってもう文章より絵見たらわかるっていうね。そうですね。I mean, like, instead of like reading it off, like, upon locating teeming waters, players will now directly utilize their harpoon to catch fish for greater immersion. I mean, I understand it's wonderful text, but like, you know, it's much more easier to explain it with visual reference here. こういうのがね、日本語のうまさですよね。そうですね。それっぽく聞こえる。でまあ、さっき言ったようにその連続成功のボーナスとか、はい、アクション使ってこう警戒度下げてって、こうできるだけ長くたくさんそのつくとかいけるんで、はい、ぜひぜひちょっと触ってみてください。But yeah, it's just very interesting. Like the text is lovely, and the Japanese too is pretty cool. But again, it's in the form of a mini game, and there's different perks, like we mentioned about the actions earlier, but there's also like a chain bonus of swords, successive catches, and other elements that will kind of draw you in. So. そしてですね、続いてが、はい、ちょっと皆さんがギョエってなるやつをお知らせしなければならないのですが、リーブの報酬の見直しを 6.0 で、かけさせていただきます。So next up might be something that people might not want to hear, but we do need to make adjustments to leave rewards. 皆さんがもうコーヒークッキーを焼かなくていいようにするということも踏まえ、はい、ギルがですねインフレーションしていってるので、リーブ受注券1枚に対する報酬量っていうののバランスを改めて見直しさせていただきます。All those times that you have to bake those coffee biscuits. So we took a look at that, and also the inflation of the economy and the amount of gil. So it says here, the amount of gil rewarded per leave quest will be adjusted in light of gil inflation. まず制作家業の大口依頼、それから領主向け最終家業の大量採集は、まあ複数枚リーブ使いますけど、その1枚に対するちょっと報酬量が今多すぎるので、報酬経験値とギルを、適正数値まで引き下げさせていただきます。なるほど。So the EXP and gil rewarded by tradecraft and fishing leaves requiring a large number of items are currently too high and will be reduced. ただそれ以外の依頼は、まあ、これだけだと下げる一方かよって感じなので、報酬経験値とギルを引き上げているものも、当然あります。なるほど。全体バランスを取り直してます。But other
leave quests or leave panels that you utilize. It says here that EXP and gil rewarded by certain other leaves will be increased in terms of yeah, we wanted to make sure that the overall balance is kept. でただこれ今回必要経験値、その全体デノミネーションしているので、はい、その 5.x までの経験値と、単純な数字だけを比較すると下がって見える場合があるので、あ、確かに割合で言ったら上がってるんですけど、もう全部数字バランス取り直しちゃってるので、ちょっとその単純比較できないっていうところは、すいませんがご了承ください。But that being said, with the sort of downscaling and adjusting of the numbers, if you look at just the little numbers that show up compared to content up to 5.x, and then with Endwalker, it might seem like the numbers were kind of decreased, but there are elements where we've increased the percentage. Hopefully that makes sense. But the balance-wise, we did go in to make adjustments so that it is more appropriate. So don't be surprised if it seems like numbers were pulled down. It might just be that it's the effect of downscaling. で、まあこれを今言うかどうかも結構迷ったんですけど。はい。なぜなら駆け込んじまえもできるので、はい、まあでもね、あまり直前というか、もうね、なのでちょっと今お知らせちゃんとさせていただこうと思って、はい、ここでお話ししていきます。はい。はい。So we were actually torn on whether or not we should bring this up at this time. It is, we still do have some time, so people can still rush in to do these different quests before all of these adjustments have been made. But I mean, it is very close. We are at the last minute at this point. And so I did decide that it is a good time to just let everybody know at this time. では続いてはこうシステム関連の調整をお伝えしていきます。ここでここで休憩でしたっけ？ワイも混乱しておる。はい。すみません。失礼しました。そうなんです。次は続いてシステム関連の調整と進んでいくんですが、その前に、休憩を挟ませていただきたいと思います。15分休憩でよろしおすか？よろしおすな？日本時間で2時15分まで、休憩とさせていただきます。で、休憩の間はですね、本日冒頭から2回ほど流したローンチトレーラーですけども、ここの休憩では英語版を流してみようじゃないかということで、よろしければご覧いただければと思います。So now, we'd like to take a break for 15 minutes. So we are coming back at the 2:55 Japan time. So during this break, we are showing the English version of the launch trailer. So please enjoy it. では休憩です。大失礼します。どうぞ。And so you venture forth unto the unknown. A fate beyond the horizon that cannot be divined. A future undefined and in flux. Have a safe journey, and please, be careful. That which lives is destined to die. Love leads to loss. Every beginning has an end. Treasure every moment, every step of your descent. And there, in the depths where souls and stars rest, find your truth. Maybe we don't belong here. But neither do they. Not out here in the wind and the cold. That blue will be your guide, test and proof of your conviction.
others to follow. Come, let me relieve you of your burden. You've suffered enough. The sky burns. The final days are truly upon us. Bereft of hope, and now dignity. 'Twas a grand, glorious dream we shared. I won't lose them. Not a one. But are we truly so powerless that our only choice is to flee? We've come too far to back down now. Wheresoever there is suffering and despair, you appear to fulfill your duty as defender of this star. There must be a way to restore things to the way they were. To reclaim the perfect paradise we once had. It will be ours again! A world free of sorrow! Let the curtains fall upon this, the final chapter in the tale of the star. To have you at my side, it means more to me than you know. Thank you. From the bottom of my heart. Given what lies ahead, I did not wish to leave for later that which I could do today. After all, tomorrow is never promised.
はい、戻ってまいりました。はい、戻りました。Welcome back to Final Fantasy XIV Letter from the Producer LIVE Part LXVII、第67回 Final Fantasy XIV プロデューサーレターライブをお送りしております。さあ、吉田さん、ここからははい、システム関連に移っていこうかなと思いますが、皆さん戻られてますか？ So we would like to discuss system adjustments, but let's make sure everybody is back. 大丈夫そうですね。では大丈夫そうであればまず行きましょう。はい、改めてまずこちらです。デノミネーションを行わせていただきますというのを改めて、最後お伝えしておこうと思います。So jumping right in, system adjustments. Once again, we will be applying a downscaling. で対象となるのは、全クラスジョブ、それからリテーナーフェイスになります。So this will be all classes and jobs, retainers, and trust NPCs will be affected. でただですね、レベルアップに必要なプレイ時間とかコンテンツ攻略回数などには影響の出ないように、バランスを取り直させていただいております。But that being said, the time, number of duty clears, etc. required to level up will remain unchanged. So we made sure that we rebalanced it so that it doesn't feel like there's an effect. でただこのデノミネーションに関してちょっと一つ、お知らせをさせていただかなきゃいけないことがございます。はい。But there is one thing that we need to let you know ahead of time, leading up to this downscaling. 皆さん今14の場合だとジョブのレベルアップって相当他のゲームに比べて早いのでなんだろう、こう乾燥してる人が今多いとは思うんですけど、はい、レベルアップ中っていう時に蓄積経験値がなんだろう半分ぐらいまでレベル60から61に今上げてる途中だよねみたいな方いらっしゃると思います。その蓄積途中の経験値。So of course with Final Fantasy XIV, leveling your jobs and alt jobs I think are much quicker compared to other games, and perhaps most of you have already maxed out your characters, or all of your jobs are at the level cap. But if there are people who are still leveling, in the middle of leveling, and the EXP that they've built up towards their leveling of their characters, I'm sure there may be people who are still in the middle of that. でこちらがですね、申し訳ないんですけど、蓄積中の経験値があるものに関しては 6.0 の瞬間にすいませんリセットさせていただくことになりました。And so I'm terribly sorry if you are still in the middle of leveling, but for any EXP that's kind of like in the middle of your progress, will be reset as of 6.0. でこれは当然なんですけど、できれば切り上げをしたかったのは山々です。もちろん。Of course, it would have been great if we could just bump you up to the next level available. デノミネーションで経験値の桁が下がることによってその今プールされてる経験値が下げることが桁を下げることができない、データベースの書き換えが必要になってしまうプレイヤーの皆さんのそれをやってしまうと、今ですね計算したんですけど、2億個以上のパラメータ書き換えが必要になってしまって3週間ぐらいサーバーを全部停止しないと書き換えが終わらないので本当申し訳ないんですけど、リセットさせていただくことにしました。So of course we would have loved to just bump you up to the next level available, but with the digits being adjusted, and it would have required for us to overwrite our database so that the
the pooled experience points would be correctly calculated, and we actually calculated this. I'm sorry, 2億 is 100,000万億だから2 1 million しかもね、あゆみさんごめん200,000 20億だった20億だった Oh dear. ごめん an extra zero. 2 billion 1 million 10 million is 1000万 1億 is 100 million, so a billion, literally a billion numbers would have needed to be rewritten, which means we would have had to pause our servers, kind of shut it down for maintenance for 3 weeks in order for us to individually go in and make the adjustments. So I'm afraid that proved to be not feasible. で、まあバイト数に直すと100億バイト以上なんですけど、 billion, 100 billion, 100 billion, like calculating it from like a More than binary 10 like billion? byte perspective. 30 million, 30 billion. で、これなんでじゃあ切り上げじゃないかっていうと、切り上げをすると皆さんの今度はレベルアップを書き換える必要が出てきてしまうんですよね。まあ切り上げなんとか切り上げたいっていう話をしてたんですけど、結局切り上げるにしても全てのキャラクターのデータを拝見してそれをレベルを書き換えるっていうことをやるともうより大変な状態で、まあ、かつその書き換えるだけだったらいいんですけど、整合性チェックって言って書き換えた後のデータがちゃんと正規のデータになってるかっていうこう付き合わせをデータベースでやらなければいけないので、ちょっとこれはもう本当すいません、どうにもならなかったので、本当こう EXP まだレベリング中で途中にバーがあるんだよなっていう場合に関しては上げ切っていただけると助かります。And just going back to why we were unable to just bump everybody up. So we mentioned about how we would need to overwrite each individual character data, and that goes for like rewriting a character's level. So a similar kind of process would have to be implemented anyways if we were to change the character level of your different jobs, unfortunately. And so it is quite a large undertaking if we were to go in and do that. And not just the adjustment of the numbers, but we would also have to run a check to make sure that the numbers are correct and make sure that they are matched up. So I'm afraid, again, I'm terribly sorry, but it's something that is a little too large for us to undertake. And so if you are still in the middle of leveling some of your jobs and you're still in the middle of accumulating your EXP, I would recommend for you to at least get it to the next level, continue to level it up so that you can get it up beyond that, so that you're not still stuck in the middle. まあ1今上がりそうなジョブとかクラスとかレベルアップ途中なんだよなっていうキャラを60直前で、まあ、レベル上げといていただければそうですね助かります。それだけで、まあもちろん別に大した経験値じゃないからいいや別にっていう場合ももちろんそれはそれで OK なんですけど。Of course, so this only applies if you have an alt or like a job that you're still job or class that you're trying to level and you're like midway or like close to leveling up, but you still have a little bit to go. I would recommend for you to level it up by 6.0 launch because it will be reset back to 0. But if you can forgo, like there's no pressure for you to go in and level everything. So it is definitely up to you. まあこれまあ延期したんだからデータベース書き換えればいいじゃないっていうちょっとコメントも見えるんですけど、データベースっていうのはプレイヤーの皆さんの、進行状況とかセーブデータをリアルタイムにこう更新しているものなので全部停止しないと書き換えっていうのができないので、まあこの数のそのデータを全て我々の方で書き換えさせていただこうとすると
サービス自体を3週間以上こう停止させた上で作業しなければいけなくなってしまうので、皆さんがプレイできないっていう状況になってしまうことを考えると、この対応の方が良いかなというふうに判断させていただきました。So there were also some comments saying that, well, with the delay of the release, why don't you go in and overwrite the database during that period? But I'm afraid the databases that store information on player progression, as well as the different data that is associated with their characters, are updated in real time. And so if we were to go in and manually overwrite this data, we would have to stop all of our services and our servers. And so that means we would have to shut down for at least 3 weeks. And so that means players won't be able to play during that time. So that's why we decided, so that we won't experience any downtime, just resetting it is a lot simpler of a process. So that's why we made this decision. 一応もう一回言っておきますけど、何もカンストしてくれっていう話をしてるのではなくて、今レベリング中の例えばレベル60から61に差し掛かっているジョブがあった場合、そこに溜まってる中途半端な経験値がゼロになってしまうので、そのもったいないと感じられるのであれば、その61にしておいていただければ、切り捨てられる分が極限まで減るのでということですので、すいません、ご理解いただけると助かります。And so I also wanted to reiterate, we are in no way pressuring you to cap all of your jobs or classes. We were just saying that if you're still in the middle of progression and you're fairly close to getting to that next level, and you feel that you're going to waste all of the accumulated EXP by this reset, we recommend that you at least get it over that comp so that you don't lose as much accumulated EXP. That's all we're trying to say. So we hope you understand. こちらはですね、トピックスでも、お知らせさせていただきますので、そちらもご確認いただければと思います。Of course, we will make a topics post so that you can check out the details. So once that is up, we recommend you take a look at that as well. はい。そしてですね、続いて、システム関連続けていきたいと思いますが、はい、新たなアラガントームストーンが実装となります。新たなアラガントームストーンはこちらです。The next item on the system adjustments, we will be adding new elegant tombstones, which you see here. 経典と天文、日本語だとですね。経典らしい。経典か。Aphorism and astronomy. 難しい。日本語難しい。経典と天文。経典と天文。はい。ではですね。はい。せっかくなので、はい。ちょっといろいろお見せしましょう。さて、そのトームストーンで得られる装備などをちょっとちらちらご紹介していこうかなと思っております。はい。はい。まず、いいよ、あゆみさん言ってから出しちゃってる。We'd like to show. Sorry, we saw a sneak peek right there, but with the tombstones that are going to be newly added, we wanted to show off some of the gear sets that you can obtain using these as your exchange currency. お願いします。Okay. かっこよろしい。よろしい？かっこよろしい？かっこよろしい。これはいいですね。Do we agree? It's very cool looking. よいしょ。で、なんだろうね。
Oh, なるほど。 similar question marks. なんとなくこう統一感を感じるものが。統一感を感じますね。はい。 Although it does seem fairly consistent theme going on Yeah. here. まあまあこんな感じになりますね。さあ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 さいやいっぱいあるな。あいっぱいあるんですよ。 Oh, many. うん。うん。なるほど。ギル。Reminds me of a certain gift. Yeah, something. ララじゃないっていう言葉に対してここでララフェルっていう。確かに。We saw comments like, "Wait, where's the law?" So here we have Now some you can lawful see, yeah. representation. おーまあうん出してみますか。おーえ力強い。力強いでしょ。強い。 It's very powerful, very strong, brawny. で、はいまあいっぱいあんだけど、ちょっと待ってよ確かに今日多いですね。Choose な。いいんだよ。 So many pieces of paper here today. ちょっと待ってよ、なんか悪いニュースが多いからさ。 We had so many unfortunate, like sad news to share. So これぶちかましていこう。じゃあなるほどちょっと待ってね。一回パワーポイントに戻してもらって、はい。まず天文の方が上位トークンで、はい。あれ？あ、そうですよね。そうですそうです。はいあったんですよ。霊式と同時に4週間後に、実装されます。はい。 So elegant tomestones of astronomy will be added 4 weeks after 6.0 release. So this will be sort of your upper tier tomestones, and so they will be opened up, or they will start being distributed with the unlocking of the savage raids. なので経典の方が、はい修正源のないうんアラガントームストーンになります。 And so aphorism is going to be the one without the weekly cap. で、私学は引き続き続投です。もちろんです。 And then poetry, I believe. はい。そうです。 Yes, is going to remain. まあ今回アラガントームストーン永遠とかに名前を変えようかという意見も出たんですけど、もうレガシーとしてはいこのまま行くことにしました。 There were comments about, hey, we should just change this to elegant tomestones of forever. But we decided we're going to keep it as is, kind of like a legacy. で今お見せしたまあファイナルファンタジー4由来なのかな、といったような装備の数々はですね、経典の方に経典なんしですね。ております。なぜかというと、はいきっといろんなロールの装備を揃えたいだろうなと思ったので、修正源のある方ではなくて経典で取れるようにしてありますので、これは嬉しい人い多いんじゃないろんなそうですねロールの装備を集めていただければと思います。うん。 So for those images that we showed off, I'm sure you guys were able to suspect they feel very Final Fantasy IV like, but those gear sets will actually be obtainable through accumulating the aphorism tomestones. The reason why is we believe that people will want to collect these equipment for various roles that they have under their belt. So hopefully that's exciting for those of you who want to go and collect these gear sets. でそんなこと言ったって、はい。枠がないんだよとかプレートがっていう声がこういうことを、ね、言ってると出てくるんですけど、6.1 で今いろんなものを増やす準備をしてますので、はもう少々お待ちください。はい、結構増やせる目処は立ってきたので、はい、よかった。頑張っております。
And I know this is going to beg the question of, well, I don't have enough room in my armory chest anymore, or what about more glamour plates. And so we are making preparations. We're trying to see that how we can expand. And by 6.1 timing, I believe we're going to be getting pretty close to having all of our preparations in place to start addressing some of these issues that we have with capacity, so to speak. So. そしてですね、レイドを楽しみにされてる方に一つ、ニュースなんですけど、はいこの天文を使って武器交換、いろんな装備交換やっていくと思うんですけど、今回ちょっと事前にお知らせしておきますが、これまで武器交換で必要なアラガントームストーンの量って1000個だったんですけど、はい今回から500個にさせていただいてます。So for those of you who are looking forward to the raid content, I believe this might be informative news for you, and so I did want to bring this up in advance. Of course, with the gear sets that you can exchange with these tombstones, and especially with the weapons, up until now, the requirements were 1,000 tombstones, but here you can see that the number of tombstones required for weapon exchange will be reduced from 1,000 to 500. でこれは今回改めてそのレイドの報酬バランスを、帯がなくなるっていうところもあって、取り直していった時に、ちょっと1000個だと、あまりにもこう取得選択肢が少なすぎると、どう取るにもやっぱりその2週かかるし、そういうのを加味するともう500にしてちょっと複数ルートで装備を整えていけるようにした方が良いだろうという判断をしました。And so we took a look at the balance of how these raid loot drops, and also with the discontinuation of waste armor or equipment, we feel that requiring for players to collect 1,000 tombstones would make their options very narrow, and it would take 2 weeks anyway. So we decided, why don't we just adjust it so that you only need 500 and allow for multiple routes to obtain these weapons. さらに取った上で強化するっていうのも、パッチリリースっていうか、レイド公開後だとさらに石がね、霊式で取れるものが必要だったりもするので、ここはちょっと下げていこうという話をしてこうなってます。はい。はい。And so if you want to continue sort of powering up those equipment, then you would need to sort of continue going in those raids and working on that. So that's another reason why we wanted to change the amount of tombstones that are required. で、霊式の話をしたので、はい。ちょっとこちらも出しちゃうか、出せる分だけ。So we mentioned about savage raids, so I do want to show you what we can. 綺麗ですね。Looks beautiful. 白い。白いですね。It's white. そうですね。せっかくだからこのタイミングでおしゃれ装備系とかもちょっとお見せしようかしら。While we're here, I do want to show off some glamour stuff. ね、ちょっと予想っぽいやつ。そうですね、いいですね。はい。おしゃれ、まさにおしゃれ装備。はい。あとはちょっと販売になると思いますけど、すごオメガシリーズか。
はい、とかも、 So this might end up on the Mog station, but very Omega themed. かっこよ。It's cool. It is. であとはですね、お待たせしました。髪型追加のリクエストが非常に多いということですね。対応始まりました。And another news is thank you for waiting. I know we've had many requests about hairstyles, and so we have started work on it. で、もともとはちょっと2年放置って言われたので、もともとはこのビエラとロスガルを実装するにあたって非常に特殊な仕様を使って状態を維持するので、髪とかは増やせないんですっていうお話をしてスタートしたんですけど、なんとかシステム改変を重ねてやってきたので、お待たせしたのは事実です。そのリクエストにお答えするまでに。ただ放置してたわけではないというのだけすいません。開発チームのために申し添えておきますですね。はい。And so, again, thank you for waiting. We will be able to implement some hairstyles for the Vieira and the Frothgar. I know it's been a while since we've implemented those races, and it does feel like a long time waiting, but I do remember that we have made it clear that it is a very unique structure, these two races, and so we made it clear from the get-go that it would be very difficult, if not feasible, to have a large variety of hairstyles available for these races. But we were able to continuously apply changes to the system, and so we are now at a place where we can start to address that. We understand there was a lot of requests for it, but please understand, it's not like we were like ignoring it. We weren't kind of like leaving it alone. We were working on it. で、今回 6.0 ではまず、ビエラ女性の対応が、はい、できましたので、ロスガルについてはすいません、さらに特殊な仕様なので、6.1 の方から髪型追加をスタートさせていただきますので、そちらご了承ください。So as of Endwalker's launch 6.0, we will have more hairstyles for the Vieira, the female Vieira, first of all. And then Hrothgar, I'm afraid they're even more complex or unique in terms of their sort of structure. So that will not be implemented until 6.1, but we are working to address them. ビエラ男性はもともとこっち側の仕様で作ってるので大丈夫ですよ。はい。But that being said, Vieira males were designed like differently from females, and we were already we had in mind the structure and making sure that we're going to be able to accommodate. So there's no real like limitation, so to speak, to the Vieira male hairstyles at this time. さあ、ではちょっとお見せしましょう。Okay, so let us show you a few. 日本ではよくゆるふわって言われるやつ。確かに。かわいい。Very, I don't know, beach waves almost. おお。さらに見られますな。おお。あ、すごい。ライトニングさんね。Very reminiscent of a certain lightning. そしてこちらも優先対応しました。やったね。Of course, this was fairly high on the priority list. 多分待ってた人結構多かった。確かに。I'm sure a lot of people were waiting for this one. で、もちろん。ってことは、はい。素晴らしい。
course. Gotta have this. はい。で繰り返しになりますが、すいません。ロスガルの方はさらに仕様が特殊でちょっと時間かかっておりますが、6.1 からいけると思いますので、もう少々お待ちください。So just to reiterate for Hrothgar's, I'm afraid their structure is quite unique. So it won't be available, or like we won't be able to implement changes until 6.1 and beyond. あとはまあせっかくなのでちょっとキャラはあまり関係ないですけど、はい。あ、これはもうちょっと後で話すタイミングがあったわ。わかりました。あったわ。はい。思えばあったわ。はい。ではシステム系さらに進めていきましょう。続いてはスクリップが新たに追加されます。はい。クラフタースクリップ、ギャザラースクリップともにシカで合ってるよね。はい、合ってます。はい。So next up is new scripts for both Disciples of the Light and Hand, and it is the Purple Crafters and Gatherers scripts. 紫でした。It's purple. そしてですね、はい、アチーブメント、メディアツアーでも一部ご覧になった方いらっしゃるかもしれませんが、アチーブメントが大きくリニューアルされております。The next item is the achievement UI. You may have seen some of this in some of the footage or coverage from the media tour, but we have kind of made updates to the achievement UI. 出して大丈夫ですよ。でこんな感じの手帳風 UI に変わっております。So as you can see, it looks very much like a notebook or like a planner kind of design. 大丈夫。ちょっと待ってくださいね。ちょっと確認、安全チェックをしております。We are having a safety check before switching to the game screen. 大丈夫。おすすめ怖えなこれ、ね。怖いですよね。Yeah, sometimes achievement text is very dangerous. 怖いけど一出してみるか。出してみるか。切り替えますか。はい。はい。じゃあ PC 画面お願いします。ですね。プレイヤーの皆さん、冒険者の皆さんが、手帳を持って旅の日記をつけてるかのように、していきたいということで、まあ、こういうちょっと手帳風な UI に全て、変化させております。でまあもう一覧相変わらずこう左側でいろんなカテゴリー別に一覧で見れますし、まあ、もうすぐ達成っていうのを押すとですね、皆さんのキャラデータサーバーにこう通信に行ってちゃんと確認してっていうかなり、大規模に裏側も、変えております。So as you can see, whoops. 大丈夫です。The design layout has this very journal kind of look. And so the concept is that the adventurer, aka the player, is journaling their progress as they go through their adventures in Eorzea. And so, of course, you can always check the different categories on the left-hand navigator, but there is a tab for near completion, where we actually modified the back end so that it actually searches the database to sort which achievements you are almost at completion and lists it out. でまあ、おすすめ報酬を押すと、はい、こんなアチーブメントに報酬ぶら下がってるよっていうのをサーバーに取得しに行っておすすめしてくれるんですけど、何が出てくるかこれサーバー次第なんで怖くて押せないので、なるほど。まあこんな感じでやってます。で、はい、今画面が明るくなったのはすいません、クレーと思ってちょっとデバコマ使って天候を変えました。
So there's another tab, which is the recommended tab, which will show the different possible achievements and the rewards that are associated with them. I'm afraid to click on that one because I don't know what will show up and I don't want to potentially spoil anything for you guys. So I didn't show it explicitly on the screen, but it is also similar to what the near completion tab would do. Is it would go communicate with the server and kind of pick up recommendations and display it on that journal page. で今日本当はいろいろマウントもお見せしたかったんですけど、はい、もうフレーバーテキストから何からねネタバレがやばすぎてもう全く見せられないので、はい、特典のアレイオンだけになりました。And I would have loved to show you like additional like mounts and things like that, but even the flavor text is very spoilery. So I'm afraid we were not able to show any. So right now you were seeing it's not default, but like it's one of the bonus items, the Areon. いっぱいあったんですけどね。Arion, sorry. めっちゃあったんですよ。Yeah, we had so many mounts, new mounts, but yeah, unfortunately we can't show any. 多分ね、今ね、飛ぶとか聞いてねえぞっつってちょっとみんなビビってると思う。そうね。I think people are surprised to see it. They're like, oh, I didn't know it flies. 潜れますね、ここね。And I believe you can also dive as well because we have a body of water. この歌なんか若干ラヒっぽさあるよね。なんか素見あたりが歌い出しそうな印象がある。ああ、なるほど。予約ですね。Is it me or does this background music kind of remind me of the Raktika Great Wood where going lucky, you know, I can imagine Soken wanting to like sing this. これ以上いくとなんか NPC だな今。そうですよ。もうメディアツアーモードではないのでお気をつけください。せやな、せやな。I don't want to run into any like NPCs and spoil a story. はい、今日はガチの開発サーバーですので最新データになっておりますから気をつけなければいけません。We just have build, so you gotta be really careful where we tread. ちょっとさ、一回戻してもらってカメラにしましょうか。はい。あ、いいですよ。怖いや、すっげえ怖い。そうですね。今はどの画面開いても危険があるから慎重に、しないと。いいよ。はい、画面お願いします。Yeah, we need to be careful even when opening any screen. スクリかわいい。鹿。もうね、こういうね、明らかにメインストーリー絡んでないでしょってやつしか出せないね。I have to be really careful. Even the minions that I pop up here, it has to be like clearly unrelated to the main scenario. これちょっと変わり種ですね。おピクニックですか？これはですね、設置型のやつですね。はい。キャンプファイヤーの仲間です。そうです、そうです。This one is a placeable item because you'd place it on the ground, similar to like a campfire type of thing. なのでフィールドでちょっとキャンプっぽい、感じにしてチャットしたりとかしようぜみたいな。動くんだ。そうそうそう。So if you wanted to kind of pretend you have like a campfire and like a chat and just sit around
and it moves too. It's very interesting, but. 本当もうなんなんだ、当たり障りないやつしか出せないぞマジで。It's such a hard choice. Like I had to pick one that really doesn't touch upon anything. We can only show just animals. ね、無難な動物類しかご紹介できません。なんじゃそれ。いやもうダメだな、なんかいるマジ怖え本当。Or it's like, which one is not potentially a spoiler? Golly. よし、もうやめようマジで。なんか怖くなってきた本当に。I think we've had enough. Yeah. Too scary to move on. まあというわけで、ちょっとアチブメントのお話戻りますけど、やっぱりこうコツコツやって報酬を得る、称号を得る。達成していくっていう一つのこれもやっぱりコンテンツだと思っているので、アチーブメントに関してはこれからも使い勝手だったりとか気づきやすいようにとかっていうところは引き続き力を入れていこうと思ってますので、はい、アチーブメントの方でコンテンツを探したりね達成間近なものを達成し回ったりとかいろんなことをまたやっていただけたらなと思います。So going back to the different achievements, we do want to encourage players to keep at it, work on it little by little to achieve these or obtain these different achievements, collect those accolades and reach those goals. And we believe it is a gameplay content that you can enjoy. So we do want to continue looking at it, making sure that it has good usability, and if there's anything that we notice, we do want to address them. So we would like for people to to try it out and to see that you can achieve some of these. さあでは先進んでいきましょう。はい、お願いします。システム関連さらに続けてですね、楽器演奏中にグループポーズを展開したいというお声をいただいておりまして、こちら起動可能に、させていただきました。Moving on, so this is G-Pose. There were a lot of requests for wanting to have the bard's performance action available when they take screenshots with the group pose. So we have made it so that group pose can be activated while playing an instrument. さらにですね、ちょっと特殊なんですけど、カンパニーアクションに、衰弱軽減っていう効果があってですね、ちょっとこれやっぱりレイドを考えると実は地味に強すぎるので、まあこれがゼツも今作ってますけど、ちょっとこれを効果を変えさせていただいて、都市内スプリント効果時間延長というやつに置き換えました。And then the next item you see here, the company action back on your feet will be replaced with an action that extends sprint duration within cities. So this is the company action that allows for you to I guess it lessens the amount of like when you're running around, and it's I'm sorry, and so when you use it in the different raids, it tends to be a little OP, and we also have to consider ultimate content as well. So that's why we replaced it so that it is just for the extends the sprint duration within the cities. ですのでこれを使っておくと、都市内スプリントが長く続きますし、こいつが切れる頃には次のスプリントのリキャストが戻ってきておりみたいなっていう感じで、なので、こちらを使ってですね都市内を快適に過ごしていただければと思います。So if this action is in effect, hopefully it will last while you have sprint affected, and then it'll continue until the next recast is ready. そしてですね、
軍票交換品にですね、まあ、大量に余ってる方もいらっしゃると思うので、ランダムなミニオンマウントが入手できるボックスを交換品として追加しました。これは。And then the last point says items containing a random minion or mount will be added to the Grand Company seal exchange. I'm sure a lot of you still have a whole bunch of those Grand Company seals, so you can exchange it for a random minion or mount. 待ってんなら回しとくかみたいな。そういうことですね。はい。We have enough of it, so might as well use it, right? というわけで、はい、いいですね。楽しそう。まあ。ランダムなミニオンマウントが入手できる。必ずとは書いてない。お、どうなんだ。Oh, you gotta take notice. This is a random minion or mount. It doesn't say it is guaranteed. どうなんだろうな。試してみる。また花火が出てきたりするのかしら。So it's not guaranteed that it's a minion or mount. You know, you might end up with like firecrackers again. そちらは開けてみてのお楽しみとさせていただきたいと思います。But that is a surprise for when you do exchange it and get those boxes. そしてですね、はい、システムにですね、一つ、結構大掛かりなものが、実装されますので、ご紹介しようと思うんですけど、まずはちょっと概念だけ僕の方で説明します。お願いします。So the next system update is quite a large undertaking, and of course we'll delve into the details, but I would like to kind of touch upon it and mention a brief overview. インマーススパティアルスペシャルオーディオと読むんだそうですよ。ああ、なるほど。というのに対応します、Windows 版。So, as it's written here, support for Embodies Immerse Spatial Audio will be added. ではこちら、優勝ではあるんですけど、どういったものかというとですね、耳の形状、皆さん一人一人の耳の形状に合わせて、ゲーム側がそれに合わせた音の、出力をやると。そうするとですね、なんとお使いのヘッドフォンが360度から音が聞こえてくるようになると。画期的な謎技術でございます。So this is, of course, a paid add-on product that you would purchase, but the technology of this immersive audio will kind of measure the shape of each of the player's ears, I guess. And based on that shape, the game side will kind of match the soundscape, so to speak, to provide that sort of 360 immersive sort of sound. これね、うちのサウンドチームがやりたいということでですね、肝入りでございます。これごめんなさい、どうぞ。Sorry, our sound team was very excited about this technology, and they were the ones who recommended implementing this. And so it is definitely legit. これすごそうだということは分かるんですけれども、若干何言ってるかよく分からないので、有識者の方を呼んで説明していただいた方がいいんじゃないかなと。もちろんそうなんで、もうじゃあ呼んじゃいます？呼んじゃいましょう。私と入れ替わるのがいいんじゃないかなと思います。So it sounds great system maybe, but I don't really understand what he is talking about. So maybe it's time to invite professional to explain further. はい、じゃあ吉田さんご紹介いただいてよろしいですか？はい、我らがサウンドディレクター曽見正義に登場していただきましょう。はい、入れ替わります。Please enter Mr. Masayoshi Soken, our sound director. いや。お疲れです。お疲れ様です。お疲れです。いやー、開発大変ですね。大変ですね。すいません。リテイク多くてすいません。いえ、でもローンチトレーラーがね、なんせごめんなさい。今これを押してなかったのだけ。I'm sorry.
But yeah, Dev, we're kind of slammed right now, aren't we? And it's like, oh yeah, I'm so sorry for so many retake orders. そうなんですよ。ローンチトレーラーがね、結構あれもギリギリまでね粘って楽しんでいただけましたでしょうか。And yeah, same goes for the launch trailer too. We were working on that till the last minute. How did everybody like it? ちょっとね、中盤以降にダーンってかかる曲をどっちの曲にするかでちょっとね、もうこっちじゃまあそっちもわかるけど、みたいなちょっと一回翻訳。I know, right? Like with that song in the middle, like we were so torn on we wanted that song well, but that other song sounded really cool too. まあ今回もね、素敵なサウンド仕上がってるんで、12月3日のアーリーね、お楽しみくださいということで、まあそれはさておき。Of course, this time around too, we really worked hard on bringing you like really nice audio and sound. So please look forward to early access December the 3rd. But yeah, we're here to talk about something else today. さっきのその、イマーススペシャルオーディオっていうものが何者なのかっていうのをちょっと説明しに来たんですけども。So I'm here to explain what this immersed spatial audio is about. ですね、早い話、3D オーディオってやつなんですよ。So to put it into like a shorter phrase, it's basically like 3D audio. 世の中には、さまざまな、サラウンドシステムがあるんですね。Of course, we have various surround sound available right now. 例えば、物理的にスピーカーをたくさん置く 5.1 チャンネルのシステムだったり、それから映画館で聞くようなドルビーアトモスとかいう仕組みだったりとか、そんなように、要はステレオで聞くんではなくて、サウンドに包まれるっていう、そういうシステムが多数存在してます。For example, I'm sure you're familiar with 5.1 sound, where you place different speakers to provide that sort of surround sound. You also have the Dolby Atmos, which you can find in various movie theaters. But there are different like audio like speaker technology that allows for you to hear sound, not just in like the 2-channel stereo, but to be surrounded by sound. これは何を目的としたものかというと、我々人間リアルの世界です、過ごしている時っていうのは、やっぱね、音っていうのはもちろん360度前後左右上下から聞こえてくるので、それをなるだけ、そういう風に鳴らそうよ音も映画館でねっていうことを目指したシステムがサラウンドシステムっていう、そもそもの概念なんですね。And the reason why these different speaker technologies were developed was because, of course, as humans, as we are in real life, we hear sound from all over, 360 degrees. So like front, back, left, right, up and down. And so with these different like surround sound technologies in like audio as well as like movie theaters, we tried to aim for recreating that kind of surround sound. And that's kind of like the fundamental like thinking behind surround sound in general. で、そういった製品、今まで、ファイナルファンタジー14推奨商品の中のカテゴライズでサウンド商品として、サラウンド製品っていうのを結構ね、この間もパナソニックの物理スピーカーのサウンドシステム全然買えないやつね。買えないパナソニックさんもっとたくさん作ってくださいっていうのね、なんかやってたりするんですけれども、はい、とりあえずなんかごちゃごちゃになっちゃいましたけど。And of course, with these different sound equipment, Final Fantasy XIV has endorsed these, so to speak, as like recommended products, sound products. You may be familiar with the Panasonic sound bars and things like that, the ones that are
highly coveted at this point because they're sold out. Panasonic, could you please make more of these? But yes. でこれはまあその物理的に音をまあ360度に配置してそれを聞きましょうっていうシステムなんですね。And so for these speaker and audio systems, we would literally place the different sounds in the 360, or like in a particular position within that sort of 360 sphere in order for the person to kind of hear it. でそれを結局聞くときって人間の耳2つじゃないですか。And when a human being listens to these different sounds placed in different areas, the only input you have are your two ears. つまり人間は四方八方360度の方を2つの耳で判断してるんですね。Which means humans actually distinguish where these different sound is coming from the different directions with these two ears. 2つの耳で360度が分かる仕組みっていうのをソフトウェアで再現したのがこのイマーシブスペシャルオーディオになります。So this technology that we are introducing at this time kind of replicates that human ear, the function of the human ears to recognize the different positions within that 360-degree range and recreated via a software. でこれ人間の耳ってまあ吉田直樹イヤーも鼠犬イヤーも形全然違うんで、同じプロファイルを使っても同じ耳の形をしてないんで、同じプロファイルを使っても同じ 3D 効果、要は上にあるのか下にあるのかとか、同じプロファイルを使ってもわからないんですね。Of course, with the human ear, we each have different shapes. Like Naoki Yoshida's ears are different from Masayoshi Soken's ears. And so just simply applying a blanket like profile and using the same profile doesn't necessarily yield the same exact like 3D effect. And it's you can't distinguish it. でこのイマーススペーシブオーディオスペーシャルオーディオを聞いてるが何をするかというと、耳の写真をパシッと撮りまして、それをこの会社のサーバーに送ると、それぞれの人に特化パーソナライズされたそのプロファイルを送ってきてくれるんですよ。And so what this immersive spatial audio does is you would take a picture of your ear and send it to Square Enix's server, and based on that information, the software returns back to you the personalized like sound profile. まあだからすごい簡単に言うと、自分の耳の写真をアプリして撮って送ると、その耳の写真から耳の形をデータ化して解析して、あなたの耳こういう形だからこういう音の出力すりゃ360度から音鳴ってるように聞こえるようにしといたから14に返しとくねって。そうするとあら不思議、いつものヘッドセットなのにものすごい360度から音が聞こえるようになるという魔法のソフトウェアですね。So to put it into layman's terms, so you would take a picture of your ear and then send it in, and that is turned into data and it's analyzed. And so based on the shape of your ear, if the sound comes out in this certain manner, it'll sound like sound is coming from 360 degrees all over the place. And that data information goes back into 14 so that you'd be listening to the game audio from your PC with your regular headset, but lo and behold, it's more immersive and it has that surround sound feel. It's almost like magic, huh? でこれがですね、もともとそのエンボリーっていう会社が、スタートアップでやってたんですよ。だけどそれだとどうしてもね14との食い合わせがちょっとあんまり良くなくて、だから僕らどうしても14にもし入れるんだったら、こういうチューンナップをしてくださいって、お願いしてみたらですね、
14だったらやるよ俺ら全力でっつってチューニングを2年かけました。And so, the company that made this technology, Embody, they're a startup, and they have done different works, but it still didn't mesh with 14 when we initially tried it out. So the sound team fed back to them, you know, we might want to tune it so that it meshes with 14 a little better. And they were excited about it. They turned around and said, yeah, we'll do it. And it took us 2 years to develop this. じゃあちょっとスライドをはい書いていただいて、でどう使うかっていうとめちゃくちゃ簡単で、そのエンボディ社のサイトで、ライセンスを購入していただいて、自分の耳の写真を送って、プロファイルを作ってもらったら、もうあとはゲーム内のコンフィグをポチッとなってするだけです。And just to walk through how this would how to incorporate this into the game is that you would go to Embody's site and purchase the license for the software and then send a picture of your ear, and then they would create the spatial profile and then send it back. And then on the game side, you just need to go into the configuration window, and there should be an option that allows for you to turn that function on. でこれはですね、どんなヘッドホン、どんなイヤホン、どんな耳でも効果が出るものなので、結構試してみたいなっていうふうに思ってます。And we believe that this technology will work for any type of headset, any type of headphones, earphones, ear shape. And so from the sound team's perspective, we definitely want to see and see how this turns out. でこれ当然その吉田さんもやってみてくださいよって言われて、プロジェクトマネージャーに耳の写真撮ってもらってやったんですけど、すごかったですよ。びっくりする。なんかほんとステレオでしか聞こえなかったはずなのに、もうなんかフィールド歩いてると四方八方から音が来るんで、マジで謎技術すげえって。And so, of course, I was told, Yoshida-san, you should try it too. And so I had my assistant producer take a picture of my ear and we sent it in. But it is quite surprising. I could have swore it was a stereo, and I could hear that with this add-on turned on, I can actually hear the different sounds in the field coming from different directions. So it's quite a mysterious technology here, but I was definitely impressed. で皆さんもうねお高いんでしょとかいろいろ気にされてるので、ちょっとスライド進めてですね、まずどういうこっちゃというか、どういう流れかというとですね、こんな感じです。I'm sure people are wondering, like, oh, it must be expensive and whatnot. So let us go through the details. 無料体験がね14日間あるんで、1回どれ普段試してみよう。そう、イヤホンでやってるぞっていう人はちょっとやってみたらいいかなと思います。So they offer a 14-day free trial. So, I mean, if you are curious and just to test it out, even with your earphones, they do have it available to at least check it out. そう、買い切りです。課金するとかないです。一回買ったら終わりです。Oh, and just to let you know, it's not a subscription service. It is a one-time purchase. でさっきコメントでちょっとあったんですけど、その PS5 もやってるじゃん。確かに PS5 もあるんですけど、ちょっと仕組みが違って、その頭部伝達係数って言われてる、ちょっと翻訳大変ですね。なんつったらいいの HRTF って言うんですけど、HRTF って訳してください。はい。で、それがですね、PS5 だと5段階しかないんですよ。つまり、ざっくり5種類の人間に対してのプロファイルしかないんですよ。でもこのイマーススペーシャルオーディオは
個人個人なんですよね。だからだいぶその 3D の聞こえ方が結構チューンアップされてるとこが特徴なんですね。So there were some comments about how, the PS5 has something very similar. And yes, there is a similar sort of technology that's built into their audio, but it's a little different from what Embody does. There's a HRTF profile, and apparently there's like 5 different variations available for the PS5. So basically speaking, there's like profiles that fit 5 particular individuals. But with Embody's technology, they will take a look at your actual ear shape and analyze the output of the audio. So it's very personalized. So it's quite different. まあ音って分かりづらいから、何はともあれその2週間、ただで使えるから、それだってまず、やっちゃおうっていう、軽い気持ちで試してみてください、本当に。But they do offer a free trial, so I think just rather than trying to explain it away, I think just it's no commitment, like 14-day free trial. Just if you're curious about the technology, I think it's worth giving a try. まあでも本当ゲーム内でねポチッとするだけで対応されるし、まずは本当14日間の体験版をね14のプレイヤーのために提供してくださってるので、そうですね、まあこれをやってみてですね、こんななんだろう安い俺のヘッドホンすげえことになったわーって思ったら正式購入してもらえればいいので。I mean, again, there's a 14-day, 2-week free trial. So try it out. And if you're surprised, like, wow, my cheap headphones sound so wonderful now with this technology. And it's a very simple implementation once they have your data. So again, I would recommend just trying it out and see. どこに耳の写真を送ればいいのってなんかです詳細はもう一個はなんだ次の一回ちょっと動画見てもらった方がいいから用意してきたので。So people were asking, okay, so where do I send a picture of my ears? So we brought a video. I think maybe it might be best to look at that and see. じゃあ何はともあれ一回動画見てもらいましょう。はい。どうぞ。エンボディとファイナルファンタジー14のサウンドチームはファイナルファンタジー14のプレイヤーに画期的な360度空間オーディオ体験をもたらすイマースゲームパックを発表しました。ファイナルファンタジー14では今までさまざまなサラウンドサウンドをご提供してきましたけども、ついにイマーシブオーディオの実装になります。ファイナルファンタジー14にカスタマイズされた、そしてあなたの耳にカスタマイズされたイマーシブオーディオ、ぜひお楽しみください。Immerse is unlike any other spatial sound you've heard because it's personalized to how you hear sound in the real world. It all begins with a picture of your right ear. エンボディのマシンラーニングアルゴリズムは個人独自の耳の形を分析し、音が鼓膜に届くまでの変化を把握。パーソナライズされたプロファイルはすぐにダウンロード可能です。サウンドメニューにあるイマーススペシャルオーディオを有効にします。Just grab your favorite headphones and start playing. 今回実装されたイマーシブオーディオで、今までとは違ったサウンド体験ができると思いますんで、皆さんぜひ楽しんでみてください。このさ、エイプリルフールの動画かさ、深夜の通販番組しか正月みたいな。I'm sorry, it reminds me of one of those like April Fool videos or like some kind of infomercial. 俺が真面目な感じで出てくるとうさんくさくてしょうがないの本当。I know. I come out there with a serious face and it just seems so fishy. あとなんかコメントで耳垢掃除しなきゃとか耳毛剃らなきゃとかすごいなんかいろいろなんか耳のメンテナンスをしなきゃいけないようなこと書いてあったんですけど、別にメンテナンスは普通に日常生活レベルしていただいて、別になんか特別何かしなきゃいけないってことないですよ。もういつも通りのお耳で結構です。
笑っちゃって。Dude, man, the comments apparently are like people flooding the comments with like, oh my gosh, I have to clean out my earwax or I have to shave my ear hairs. Maintenance, of course, please feel free to practice good ear hygiene and maintenance as you regularly would do, but there's no need to especially prepare your ear in order for them to analyze your ear shape. というわけで、まあ謎技術のご紹介でしたが、やってみたら本当に簡単なので、改めてね、ここですって URL とか出しますんで。そちらを参考にぜひ体験版の方試してください。サウンドチームがこだわってね、そのパーソナルデータを14にこう自動的にサウンドドライバー側で吸収して、それを360度さらに再現するっていうことを徹底的にこだわってやってくれたので、まあぜひ試して、まあそれで気に入っていただけたらね、使ってもらえればなと思います。And so the technology is very mysterious from our perspective, but again, we will share information on details and the relevant URL following this. So again, it's just try it out if you feel like with the free trial, if it's worth putting your investment in there, it'd be great if you could try it out, purchase it, because the sound team has worked really hard to work with the Embody team to make sure we have these personal sound profiles absorbed into taken into the game, and it is integrated really well, and they worked really hard to make sure that we could recreate that sort of 360-degree immersive sound. So again, we hope that you try it out, and if you do like it, we would urge you to consider to make a purchase. 一個だけいいですか？ファイナルファンタジー14、まあ 9からまあいろんなターゲットに対してリリースしますよっていうタイトルで、そのサラウンド、マルチチャンネルのサラウンドを開発するっていうのは結構昔、もう10年前からそのシステムを組んでたわけなんですけど、結構どこもやってなくて、なんかやっとね、サラウンドのね、なんかこう作っといてよかったなって思いました。あるみたいな。I did want to mention with Final Fantasy XIV and the original version, because we were thinking about releasing this into towards different target audiences, and so we looked to surround sound technology and developing multi-channels, and I've been tinkering with it since 10 years ago, and finally we were able to implement something that fully utilizes that. And so I'm so glad that we worked on some kind of surround sound system in our game. I am glad. The end. まあ長かったようであっという間だったね。11年ね。It seemed like a long time, but at the same time it felt very short, these 11 years. よし、じゃあまあその PS はって言ってる方が今もちょいちょいいるんですけど、プレイステーション5はもともと360度なるんで、我々14も PS5 版そうしてあるんで、ヘッドホンをいいやつ買ってくれればバッチリ360度から聞こえるんで大丈夫です。使わなくてもなってるんで、もうはい。I know I see comments about, well, what about the PlayStation version? And I do want to remind you, PlayStation 5 does have the technology in it already implemented. You need to get really good headphones for that one, but we do have the 360 surround sound available for the PlayStation version. So. はい。じゃあ、そげんちゃん、ありがとうございました。ありがとうございました。なんか、Thank you so much. なんかプレイヤーの皆さんに。なんかね、いろいろありましたけど、私はすこぶる元気でございますんで、
なんか変な感じな。ご安心ください。ご安心くださいな。はい。元気でございます。元気に開発しておりますんで、行月のフィナーレ遊んでください。よろしくお願いします。So a comment. I know a lot happened, but hey, I'm fine. I'm doing good. And so please rest assured. I guess is it weird to say please rest assured? But anyways, I'm fine now. So I am continuing my work with the development team, and so it's Endwalker. When it releases, I hope people play with it. Thank you. なんかニコニコ生放送別の番組に乗っ取られてんだけど。めっちゃ面白い。Nico, I think has been taken over by some other programming. Oh my god, what ミラー happened? エキスポってなんだろう。なんか公式さんなんか我々まだ放送終わってないですよ。なんかどっかに飛ばされたぞ。Don't want to go. Done yet. Oh no, we've been kicked ソケン off. ちゃんのいい挨拶中にニコニコだけ急になんか別番組に突っ飛んだぞ。生放送ならでは。何が起きてるんですかこれ。音も出てないんだニコニコ。そうなんだ。じゃあなんか繋がなきゃね。いや一旦休憩ちょっと電話で問い合わせるとか言ってるから一回ちょっと休憩挟んで戻しを待った方がいいんじゃないかしら。一旦ニコニコの人はね、YouTube なり Twitch なり一回退避。We might have to work with the Nico Nico team to get us back online. So I know YouTube and Twitch are still alive, but I think we need to take a. Or are we back? Go. Oh, we are going to take a break. Okay. Sorry, we will take a break to sort out this technical difficulties. なんか変な空気感になっちゃったな。Sorry, awkward. Awkward. なんだびっくりした。いやソケンちゃん一応ニコニコの人に日本の方ばっかりだと思うんで、聞こえなかったっぽいので元気ですってはい僕は元気です。心配無用ですよ。もうバリバリ元気で開発やってるんで行月のフィナーレ遊んでください。以上です。はい、ありがとうございました。 Thank you, Soken-san. いや恐ろしいこともあるもんだね。Really scary. なんかあれってよくあるあれだよね。番組をこう次の番組に飛ばす機能だよね。だと思うんですけどね。もしかして3時半でどっかにスイッチされたのかしら。タイミング的にはそんな感じだった。Seems like we hit 3:30 p.m. and it just automatically switched to another program for some reason. ソケンさんありがとうございました。ありがとうございました。ソケンさん魔法ですね。つまり魔法です。さあでは引き続きラストスパートに行きましょうか。はいお願いします。続いては大丈夫だよね。続けて大丈夫かい？あれ？挟みます？じゃあ念のためそうしますか？じゃあ念のため一応機材周りとかもあと通信状態とかいろいろ確認したいとのことなので、じゃあ軽く10分ほど10分15分10分で大丈夫。はい、じゃあすいません10分ほど休憩いただきます。3時45分ぐらいに復帰したいと思います。でここの休憩は、ちょっと流せるだけ過去に流したいろんな映像をまた懐かしい映像を見ようじゃないかということでご覧いただければと思います。So now we want to confirm every streaming works fine. So we'd like to take a 10 minutes break. So we are coming back at 3:45 in Japan time. ではちょっと休憩で失礼します。
Ouch! I'm beginning to understand why that subscription box trial was free. Well, You know what you actually want? The free trial of Final Fantasy XIV Online. It's, how do I put this? Not a box full of random junk. Oh, a mouse pad with a deer on it. to be fair, Check out Final Fantasy XIV Online. Come on, you want adventure. You want to slay enemies. You want glory. You do want glory, don't you, Rishi? I do want glory. Of course you do, Rishi. Let's go get some glory. Let's get some glory. What kind of guy doesn't have sauerkraut? Not doing that. Push! Come on! Push! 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 Yeah, this free trial's a little suckier than you thought, eh? You know what free trial doesn't suck? Final Fantasy XIV Online. Final Fantasy XIV, you'll get over 100 hours of awesome gameplay for free. Here, you get to watch Randy McWhirterson over there grunt his eyeballs out for 45 minutes. My goodness. Don't want to join some ridiculous pedal party? 10 more seconds. Final Fantasy XIV lets you join your friends in an epic battle. The only thing ridiculous in Final Fantasy XIV is the amount of enemies you'll vanquish. Looking swole, Dark Knight. Now, that's what I call a sparring partner. It's the eucalyptus that really opens up the pores. Am I not this baby's father? So we're gonna add the eggs after the melted butter, because if we were to add the butter to the batter with eggs in them, we'd end up with scrambled eggs in our batter. What you watching? Well, who are you? Yikes. Now I see why the streaming trial is free. That guy should not be trusted with a whisk. Come on, guys, you know who has the best free trial ever? Final Fantasy XIV Online. With Final Fantasy XIV, you get to join your friends on epic battles with endless possibilities. Oh yeah, this is totally bingeable. I know, right? I care about you guys too much to let you watch bad TV. Look, with Final Fantasy XIV, you actually do stuff. Fight bad guys, slay enemies, you name it. Deep down, you're a slayer, aren't you, Julia? Yeah. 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 She is. Is it weird playing as yourself?
はい、戻ってまいりました。はい、戻りました。Thank you very much for coming back to Final Fantasy XIV Letter from the Producer LIVE Part LXVII 第67回 Final Fantasy XIV Producer Letter ライブを行っております。無事に放送の確認は無事が確認取れまして、もう大丈夫だと思います。Yeah, we just coming back to normal, so yeah, everything should be fine. さてそれでは最終パートに参りましょう。そうですね、最終パートは、パワーポイントいきましょうか。ハウジングアップデートについてです。はい、お願いします。はい。Okay, we're going to jump right into the housing updates. ではパワーポイント進めていただいて、新たなハウジングエリア、イシュガルドですが、エンピレアムという、名称に確定しました。So first of all, the name is Empyreum. Of course, it's located in Ishgard, but the name of our new housing residential district has been determined. ですね、まずこちら商店街を、ベースにしたエリアとなっております。And the new area will be based on the firmament. で、今回は通常街24区、拡張街24区を同時、追加予定です。And with this implementation, we will have 24 wards plus 24 subdivisions. 個数でいうと1000これだけ計算ありましたよね。この前計算しましたよね。1440ぐらいでしたっけ？1140？ 1440。And so looking at it as like a number of houses that can potentially be built or estates that could be built is 1,440. で、パッチ 6.0 から、土地は空いてますので見学は可能です。ただし、皆さんのプレイが落ち着くパッチ 6.1 から販売を開始させていただきます。So of course the location will be available to look at as of 6.0 release, but the actual land will be available for purchase from patch 6.1 after players have sort of gone through the main content. そしてですね、この、新しいハウジングエリアの実装に伴って、新しい土地販売システムを開発してきております。So with this housing update, we have been working to develop a new land purchase system. まずその、販売システム今日詳しくお話ししますが、それに向けてですね、いろいろ準備が始まっていくので、そこから説明させていただきます。はい。Of course, we will go into the detail of this new system, but before that, there are several things that we need to prepare for beforehand. So let me go through those steps first. まずですね、整備中の土地への引っ越しを 6.0 から、廃止させていただきます。So, relocation to land that is not yet ready for purchase will no longer be available as of 6.0. 理由はですね、この後説明する抽選システムを聞いていただければ分かるので、ちょっと割愛して、で次にですね 6.1 からになりますが、今時間経過によって土地価格が少しずつ下がるっていう仕組みがあるんですけど、もうほぼ実質機能してないので、日本は、ちょっと待ってくださいね。今ごめんなさい、あいみさんとの接続が途切れておりますので、切れた。ちょっと待ってね。あれ？ちょっと待ってくださいね。あゆみさんの声が戻ってきた。向こうの声は大丈夫なんです。こっちの声が多分今言ってない状態でして。切れた音しましたよね今。プルルンっていうやつ。あれ、ちょっと向こうからかけてもらうといい気がするんですが。すいませんね。
この通訳を実現するためにですね、こういろんなものがつながっておりまして。これはニコニコ関係ないです。関係ないですよ。その風評被害やめていただいて、完全に我々の机にの問題です。なんかね、それと同時にですね、我々の上のフロアなのか下のフロアなのかからなんか突貫工事みたいな音が来た。どうかね。接続中。ちょっと繋がったっぽいぞ。すみません。あゆみさん聞こえますか？大丈夫です。大丈夫そうだ。会社携帯のなんだろう、 iPhone を使ってFaceTime は今ストリームの方も持ってきて、大丈夫ですよ。ありがとうトニー。大丈夫。テザリングしたっていうことをお知らせしようと思ったんですけど、I'm so sorry. Our connection dropped on the Los Angeles office, and so. アメリカオフィス側のネットワークの問題だったんですね。ネットワークでした。なるほど。じゃあちょっとおさらいを改めて、まず 6.0 でこの新しい土地販売システムに向けて準備を進めます。6.0 では整備中の土地への引っ越しというのを廃止させていただきます。まず。So just backtracking for the translation, we are going to be making preparation in the lead up to the housing update. 6.0, we will stop allowing for relocation to land that is not ready for purchase. そしてですね、もともとカウントダウンオークションというシステムでですね、時間経過によって空いてる土地の値段が少しずつ下がっていくっていうシステムを実装してるんですけど、事実もうほぼ合ってないような状態になっているので、抽選販売システムのためにも、この土地価格の値下げシステムっていうのを廃止させていただきます。これ 6.1 です。And then next is going to be implemented as of 6.1. Land devaluation will be removed. So basically the countdown auction, it was there but not really there. And so with the preparation for this new lottery system, we've decided to remove this devaluation. それからですね、パッチ 6.1 で、フリーカンパニー加入直後にメンバーへ土地購入の権限付与っていうのが今できるんですけど、あと FC マスターをパッて渡したりですね、これ、ちょっと一部土地の不正売買に使われてしまっているので、これらの加入してからの時間制限とかをかけてちょっと制限をさせていただきます。Next item is also going to be for 6.1, but it will no longer be possible to grant brand new free company members authorization to purchase land or the rank of free company master. Right now, you are able to kind of hand off the authorization to members that newly joined a free company and or like pass on the rank of free company master to another player so that it makes it easier for people to kind of purchase different plots of land. So in order to mitigate that issue, we've decided to add a sort of restriction, add some kind of like a time needs to elapse before somebody's allowed to use those rights. そしてパッチ 6.1 で同時に、抽選販売、土地の抽選販売システムというのを導入させていただきます。And again, this is for 6.1, but at the same time as all of these different preparations are going on at 6.1, we will be implementing a lottery system. はい。まずですね、この土地の抽選販売システムっていうのは、我々開発チーム、運営チームがもう全ての土地に対して適用することもできるし、この区画は土地、抽選システム、この区画は、これまで通りの早い者勝ちっていうふうに、全部1個ずつパラメーターで設定できるように作りました。
So this base system of the housing, like land purchase lottery system, is developed so that whenever the development or live operations team go into the back end, they can select whether this will be applied to all of the plots of land, or we can select a range. Like, for example, a certain ward would be designated as lottery only, whereas another section of the residential area would be first come, first serve. And the development and operations side will be able to set those parameters. で、今のところ圧倒的に抽選販売の割合を多くする予定なんですけど、それでも一部その早い者勝ちっていうのを残した方がいいのかどうかはまだ議論中で、今日いろいろお話ししてから皆さんのコミュニティのご意見とかも見つつ、6.1 までに決めていこうかなと思ってます。基本的には土地の販売、抽選販売システムの方をメインにしようと思ってます。So right now, a majority of the lands that will be available will probably implement this lottery system, but we do want to keep an eye out to see if there is a need to have even a limited area available for first come, first serve. And we still are in the midst of debate for pros and cons on that matter. So I would like to actually get your feedback as well. If you wanted to kind of bring your insight on the lottery or first come, first serve basis, we would like to also take that into consideration with our continued discussion on this topic. そうですね。早物勝ちは負担がでかいので、今のところコメントを拝見してるともう全部抽選でいいよっていう声が圧倒的に多そうではあります。It's interesting. It's good to see kind of the comments seem to agree that having it first come, first serve puts a lot of strain on the players. So a lot of the comments do seem to be in favor of the lottery system. はい、ではまず抽選へ応募する条件からご説明していきますが、個人用の土地とですね、フリーカンパニー用の土地と2通りあるので、それぞれまず前提です。抽選に参加できるかどうかっていう条件を出しましょう。So next up is we're going to go into the different lottery system details, and it does differ a little bit depending on if you're looking for a private plot versus one for your free company. So let us go into each of them. いずれかのクラスジョブレベルが50以上で、続いてグランドカンパニーの階級が、こちらのそれぞれこちらの通りの階級が必要です。So as a fundamental like prerequisite, in order to even enter the lottery for a private lot, your character must have at least one class or job at level 50 or above, and your character must hold the Grand Company rank of second lieutenant or above. そしてですね、同一サービスアカウントの別キャラクターがそのワールドの土地を持っていないというのが条件になります。いやいや、そのキャラクター土地持ってる場合参加できるのかよっていうのは引っ越しのための応募になってるので。So another character on the same service account must not own a plot on the same world, though you may enter the lottery for the purpose of relocating to a new plot. で、あと補足ありますけど、白金の土地購入とエンピレアルムの土地購入はメインクエストの進行状況が必要なので、そこはお忘れなきよう。And of course, there is a disclaimer here. In order to purchase a plot in Imperium or Shirogane, players must first complete the main scenario quest, Litany of Peace, and Not Without Incident, respectively. 続いてフリーカンパニー用の土地のお話です。はい。Next up is the free company plots. まずフリーカンパニーに所属していて、そのフリーカンパニーの中で土地の購入放棄の権限を持ってるかどうか。
And so the prerequisite for this one is the character must be a member of a free company with authorization to purchase and relinquish land. そしてですね、所属フリーカンパニーのメンバー数が4人以上で、フリーカンパニーランクが6以上必要です。And then free company must have at least 4 members and be a rank of 6 or above. そして同一サービスアカウントの別キャラクターがそのワールドでフリーカンパニー用の土地購入者になっていないというのが、条件になってます。And then another character on the same service account must not own as a buyer an FC plot on the same world, though you may enter the lottery for the purpose of relocating to a new plot. でですね、これさっきその抽選と早い者勝ちを我々がその区画ごとに設定できるっていうお話をしたと思うんですけど、はい、今回のシステムから我々開発運営チームの方でこの区画は全部個人用、この区画はフリーカンパニー用っていう風にそれも設定できるように開発し直したので、はい、比率っていう割合っていうのも、こちらで皆さんの状態を見ながらコントロールさせていただこうと思ってます。And of course, we mentioned earlier about how the development and operations team can designate which areas would be sold only by lottery versus those that are first come, first serve. We have also adjusted the system backend so that the development and operations team can also designate whether a certain area in the residential districts is available for personal estates versus free company estates. So we would like to use that as a tool to kind of monitor the situation of player housing and make adjustments as needed. さて、ではその土地の抽選販売システムについて、説明していこうと思います。はい。Next up is the actual flow of the lottery system. まずこの抽選販売のシステムっていうのにはスケジュールっていうものがあります。まず。So first, there will be a sort of schedule for land purchasing lottery. で、このスケジュールは全てのワールドで、全てのハウジングエリアで共通のものになっているので、例えば A ワールドが今抽選中で、はい、B ワールドは抽選が終わってるみたいなことはないです。はい、常に全部一緒です。And so this lottery schedule will be shared across all worlds and all housing areas. So we won't have like particular world A having their lottery system going on versus like world B will not have the schedule happening at the same time. ではそのスケジュールっていうのをちょっと見ていくことにしましょう。まず、最初に応募期間っていうのがあります。数日間になってます。この期間中に空いている土地のサインボードからこのハウス土地の抽選購入に申し込むっていうのを、応募していただいて、その際に抽選番号を受け取ります。So of course, a quick overview of the flow of the schedule. So we have this lottery period where you can apply for to sign up for this lottery. Whenever there is a plot available, players can view a plot's placard and enter the lottery, and then you would receive an entry number. これは当然なんだろう、こう抽選期間を数日間設けてるのはやっぱりログインできる、できないっていうところがあるので、はい、ある程度数日間その抽選応募期間っていうのを、用意させていただいてます。はい。Of course, we will have several days available to apply for this lottery, only because not everybody can log in on the same day. So we do want to make it fair and have at least several days of this sort of application period. で、それが終わると、続いて当選発表とその、土地購入の当選した方に、手続きをしていただく期間が数日間設けられてます。And then after the lottery period has closed, then comes the announcement of the person who was able to acquire that plot. And then we go into land acquisition period, which also lasts for several days.
でここで、購入されれば手続きされればね無事そうなりますし、もう何らかの理由で土地が購入されなかったとか、誰かがどの人も応募してないみたいな場合は次の応募期間がまた始まります。はい、これを繰り返していきます。And so during this land acquisition period, the winner of the lottery, so to speak, is determined. And so during that time, the player will need to complete the process in order to officially acquire that plot of land. And once that's concluded, they have successfully acquired the land. But if there are no responses from the winner of the lottery, or if there were no eligible entries into the lottery, then it resets and we go back into the next lottery period. では、その応募期間にやっていただくことですが、まず1回の応募期間につき1プレイヤーキャラクターは1回どっか1箇所のみ応募可能です。So going into the lottery period, so each player may only enter the lottery for one plot of land during each lottery period. これはもう複数っていう案もかなり議論したんですけど、複数だともう収集がつかなくなるので、徐々に売れていくってことを考えてももう1箇所にさせていただいてます。なるほど。はい。And there was discussion about do we allow for multiple applications, but we decided that it would get a little too all over the place and it would be difficult to keep track of everything. So we decided it would be best, and also considering we want these plots of land to be sold gradually. So we felt that it was best to allow for it to be one at a time. そしてですね、応募は空いている土地のサインボードから行っていただきます。その際、サインボードには、現在この土地何人の方が、応募されているかというのは確認可能になってます。And so lottery entry will take place at each empty plot's placard, and then players can view the number of entrants. なので一応ね、倍率は分かるので、まあちょっとすごい応募多いから、もうちょっと別のところにしとこうかみたいなのは、検討していただけるかなと思います。And so with being able to see how many other people are applying for a certain plot of land in its lottery, you can tell the odds basically. And so it will allow for you to kind of evaluate whether you want to move forward with applying for the lottery or kind of move on and see if there's any other available areas because there are too many people or a lot of people applying for one particular plot of land. そしてですね、大きいのが続いてその応募を申し込んでいただくときに、すみません、まずは土地代を全額一旦お支払いいただきます。And so once you decide to apply, players must pay the full price of the plot upon entry. これはもうその冷やかしとか、そういうことができないようにするためにも、やっぱりちゃんと土地を購入されますという方に、していただくことになるので、一旦お預かりします。はい。And this is to avoid or prevent people from just going in and just signing up for the lottery willy-nilly. And it also kind of shows that the player is genuinely interested in purchasing a plot of land. So apologies, but we will ask for the funds upfront. そしてですね、応募後のキャンセルは不可です。応募期間中キャンセルはできませんのでご了承ください。And players cannot withdraw after entering a lottery. まあこれもね、やっぱりちょっと冷やかしになってしまったりとか、もういろんなところとりあえずそのキャンセルしては別のところへってなっちゃうともうやっぱり意味がないと思うので、この抽選販売システムというわけで結構ここはガチガチにさせていただいてます。そしてですね、こうして応募いただいたら、続いて抽選が行われるんですが、
Again, with the being unable to cancel after you have entered, again, is another method of trying to prevent people who are not fully serious or committed to purchasing a plot of land, because it also makes it kind of pointless to have a lottery service if we have people kind of wandering, canceling here and going on to there and whatnot. So I'm afraid we did kind of have to set it to be fairly rigid. So once the application is done, まず応募した土地のサインボードから、当選したかどうかというのを確認できます。So when we will, once that is done, we go into the land acquisition period where the winning entrant is going to be shown on the placard of the plot. So the winning entrant can be confirmed via the plot's placard. そしてですね、見事当選された方はこの、手続き期間のうちに土地を、家を建てる手続きをしていただきます。ただしこの期間を過ぎても何もされなかった場合に関しては、権利はキャンセルしたとみなして放棄させていただきます。その時、キャンセルした場合はですね、土地代キャンセル料を 50% いただいた分のみ返金となりますのでご注意ください。Of course, once the winner has been determined, we will go into a period where they need to claim the land and start the process of actually building the estate. And there's a few days period allowed for the player to get in touch and start the process. But if there is no response during the entire acquisition period, we will consider that as the player kind of giving up on their intent to purchase the plot. So we will take a 50% penalty, so to speak, like a cancellation fee, and refund only the 50% of the plot's price. これはね、やっぱりいたずら防止、冷やかし防止っていうところで、100でもいいんじゃないかっていうコメントもありますけど、いろんな事情あるかもなので、一応今 50% です。もしかしたらもうちょっと上げるかもしれないですけど、はい。それぐらいいわゆる抽選を申し込んどいて、当たったけどなんか気が向かないからキャンセルしようみたいなのはちょっとやっぱりなくしていく方向でいきたいです。So again, this is to prevent people from abusing the system or just signing up just for the heck of it and just giving up or abandoning it. I actually noticed people saying, well, just penalize them and just take the entire amount that they put down. Thank you for that comment, but I think we do want to see where we go initially. At this time, at 50%, we may potentially consider taking a larger penalty eventually. But again, we do want to have committed players purchasing these lands. So we do want to prevent situations where people would sign up for the lottery, but decide, I signed up for it, but I don't feel like it, and kind of abandon it. So ただ今回の抽選システムかなり裏のログも徹底して作っているので、明らかに故意のキャンセルを繰り返すみたいな場合に関しては当然その通常のプレイの阻害っていうところに当たったりもしますので、そういった冷やかしはないものと信じてますが、そこは十分お気をつけください。But of course, we did make sure that the logs that are recorded in the backside for these application is also in place. So if we do notice players that are clearly abusing the system and intruding upon other players' intent of purchasing a plot of land for themselves, we will take it as a sort of harassment, so to speak. Of course, we want to believe that this will not happen and people will not abuse the system, but please be advised that we do have a system in place for that as well.
はい。でですね、残念ながら、土地の抽選に落選してしまったという方には、土地代満額で、返金させていただきます。はい。But of course, if unfortunately you do not make it into, who do not win the lottery, will be able to receive a refund. ただですね、これちょっと一個注意点があって永久にサーバーにやっぱりちょっとそれをずっと保持しておくっていうわけにはいかないので、この落選した場合の、返金受付に関しては原則90日ぐらいまではサーバーでなんとか維持しますが、ちょっとそこはご了承いただけると助かります。応募するときに一応ダイアログそれら出るようになってますのでお願いします。So you'll need to return to that plot of land to confirm that you have indeed not won the lottery, and then retrieve your deposit or your payment for the plot of land. So we have a limited amount of time. I'm afraid we can't store the money on our servers for a very long time. So we tried to be as generous as possible with the time we have the refund for you available to pick up, which will be about 90 days. And we'll try to make sure to send a reminder, like a dialogue, to come pick up your refund. But just wanted to remind you that it is a limited time frame and you will need to retrieve your full refund. はい、というのが、抽選販売システムの、内容になっております。まあこちらパッチ 6.1 直前に改めて、さらにね詳細がもし追記でお話しする部分があればまたお話ししていこうかなと思ってます。So more details, or we'll have another chance right before 6.1 to walk you through this again. If there are any sort of additional notes that we wanted to supplement, then we will share it when we sit back down to discuss and share the information about these housing updates. でレターでとかおっしゃる方もいると思うんですけど、ものすごい今キャラクター数なので。ちょっと負荷を考えるともう全然現実的ではないので、まあ、一瞬ログインして一瞬見ていただける、ポチってやればバッて戻ってくるので返金に関しては。でやっぱりちょっと本当莫大、まあこれからも土地さらに追加していこうと思ってますんで、それらの土地一個一個に保存されてるその返金ギルを全部ずっと持ち続けるのはちょっと本当厳しいので、ちょっとそこだけご容赦いただけると助かります。I noticed some people were saying, well, why don't you have it sent via delivery mogul for the players to just pick it up as MOG letter? But I'm afraid it's going to be very difficult to do that. There's just way too much information to send through. So, and plus we do want to look forward and expand our residential areas and more plots of land and add more plots of land eventually. And so it will be retained to the individual plots of land that is available for lottery purchase. And so it is quite difficult for us to kind of retain that refund gill in that plot of land. So your understanding would be appreciated. で一応補足ですが、引っ越しされる方は同じように、引っ越し先に応募していただいて当選したら引っ越しをするっていうことになります。はい。And then, so of course, same rules would apply for relocation. So if you wanted to relocate to a particular plot of land, you would submit and apply for lottery in the same manner as you would you would do in a new purchase. And once you are notified that, or not notified, once you go and check it out and you see that you have won the lottery of that plot of land, you can start the process of relocating there. はい。はい。ありがとうございます。以上でございます。コメント大丈夫そうかな。Thank you very much. Just double checking the comments here really quickly.
そうですね。個人応募か FC 応募かは応募時に決定です。So if whether this is an application for lottery for a personal plot versus free company slot, I think you will be able to determine that when you are applying for a particular plot of land. でもちろん今後これで新しいハウジングエリア増えて全てのハウジングエリア区画数一緒になるので、また今度は全体にハウジングサーバーを増やしていけるように、投資を進めていければと思っています。And of course, we do want to continue looking to add new housing plots and making sure that all of our residential areas have equal number of wards. So we are still looking into kind of investing in expanding upon our housing servers as well. これは大丈夫そうです。そうですね。Okay at this time. はい。はい。では、次行きましょうか。もう少し終わりますが。はい、そうですね。お待たせしておりました。オセアニア DC の追加に関してです。So next up is Oceanian Data Center. スケジュールが経ちまして、2022年2月に、オープンさせていただきます。And so we have more visibility into our schedule now, and we are currently planned to open in February 2022. データセンターの名前だけ、今日お知らせしておきますが、マテリアというデータセンターになります。So update for today, we have determined the data center will be called Materia. オセアニアに新しく、作成されるこのデータセンターの中にワールド複数あるんですけど、それらの種別は全て新設ワールドになります。ホームワールド変更の無料化など特典を、用意させていただきますので、オセアニア DC へ移動するぞという方はこれらご利用いただければと思います。So there will be multiple worlds within that data center, the Materia data center, and each of them will be treated as new worlds. And so like perks like free world transfers, etc. will be available. So if anybody is interested in transferring their character to the Oceanic data center, please utilize these different incentives. はい、ざっとこれで 6.0 に、関わるところなどは、以上なので、はい、改めて 6.05 までのスケジュールを最後おさらいしておこうと思います。お願いします。Okay, I think that covers all of the topics that I have for 6.0. So let us quickly go through the schedule once again. 無人島今日ないですよ。無人島はパッチ 6.x シリーズのコンテンツなので、もうちょっとお待ちください。ちゃんと映像付きで解説していきますので、もうちょっとお待ちください。はい。Comments about Island Sanctuary. This is content that will be implemented throughout the 6.x series, so it is not part of today's broadcast. We will take some time to go through that information with visual references, so I would ask you to kindly wait for just a bit more. はい。島も延期かなって、いや延期はしてなくて、なんだっけ、レイドとかもその20アライアンスレイドとかもそうですけど 6.x シリーズのコンテンツっていうのも入ってるので、すいません、そこはもともとすいません、そういう予定です。はい。And just to be clear, this is not a delay of any sort. This is a 6.x series content, which includes the 24-person raid as well. So. 大丈夫です。確かに。いや、ハウジングのポロリするの忘れたって思ってる。今コメントで教えてくれた方が。We had some more stuff to show you regarding housing, or like people mentioned about. Oh, you forgot. Yeah. The housing stuff.
コメントで教えてくれた方ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you very much. Thank you for the comments. Comment pointing out that. 6.0 で実装される一体型のハウス、こんな感じですね。まあレストラン、カフェ。This is a kind of like a duplex or like I don't know how to describe it in English, but this will be implemented as of 6.0. Perhaps it can be utilized as like a restaurant or cafe type of scenario. 夜になるとこんな感じですね。Same building at nighttime. おしゃれ。そうですね。ロールプレイを。でちょっとテラス見るとこんな感じです。It has like a balcony, a terrace area, and things like that. はい。はい。というわけで、ハウジングもたくさんいろんなものを実装されます。そうですね。はい。But yeah, as you can see, housing-related updates will include various visual updates too. ちなみにテラスはすべてのサイズについております。はい。はい。楽しみにお待ちください。And by the way, that terrace area will be available for any size house, small, medium, large. So, yeah, something to look forward to. はい。それでは改めて、6.05 までのスケジュールをお伝えさせていただきます。Okay, so going back to our schedule leading up to 6.05. まずすいません、冒頭お知らせ、しましたように発売日の方を2週間延期させていただきましたので、まず12月3日、パッチ 6.0 アーリーアクセス開始となります。So again, we had made the announcement at the very beginning of this show, but we have made the decision to delay the release of the game by 2 weeks. So early access will start on December 3rd. そして正式サービス改めて12月7日、行月のフィナーレ正式サービス日がこちらになります。And then Endwalker's official launch will now be December 7th. そしてですね、その2週間後、12月21日、パッチ 6.01、実装でバンバデン・パンデモニウムが、公開となります。And then 2 weeks from the launch, on December 21st, patch 6.01 will be released, in which the Pandemonium raid will be opened up. そして2022年年が明けて1月4日にパッチ 6.05 実装、パンデモニウムの霊式、それから、宝物庫の新しいエキサイトロン、それからアラガントームストーンの修正源あるトークンである天文が追加され、新式装備もそこから、クラフト可能になります。And then after the new year, on January the 4th, patch 6.05 will be released. That is where the Savage Pandemonium raid will be opened up. And then the treasure hunt dungeon, the Excitatron 6000 will become available. The elegant tombstones that have the weekly caps, tombstones of astronomy will be added. And then crafters will be able to create the new crafted gear. そしてですね、アイテム、はい、例えばイベントでやっていたキングポークシーとかに関しても、すいません、日程がずれることによってちょっとずれてしまいますので、その点ご了承ください。申し訳ありません。And for certain items, in-game items like the King Pork Sea, I'm afraid with the shift of the release timing, those will also be affected in terms of timing. So apologies for the inconvenience on those. いや、というのもデータが 6.0 パッチにしかすいません、入ってないのです。ごめんなさい。
And the reason behind that is the data is implemented as part of the 6.0 patch. So until that is released, the item will not be available. そしてですね、もう一個結構ご質問が多いですね。守護伝説どうなるんだと。はい。And then there was a lot of question about All Saints Wake. 守護伝説はですね、もともとのスケジュールでは、まあ 6.0 リリースと同時にスタートしていくっていうので、6.0 側で全部実装しチェックもデバッグも終わってるんですけど、まあ12月にその発売日がすいません延期してしまったので、じゃあ中止するかというともったいない。今回すごいよくできてるので、時期をずらしてやります。And so All Saints Wake was originally planned to be released at the same time as Endwalker 6.0, and we had all the materials implemented, all the checks and debug processes were complete. But with the delay into December, and again, I'm really sorry about this, we were wondering, now the data shifted, so do we cancel it? And we decided, no, that would be too much of a waste. We worked really hard. The team worked really hard on building this content. So we've decided that we're going to kind of shift the timing of the event. まあ聖望祭をやって、個人祭やって、でまあ多分その後にやります。はい。So it will probably happen after we go through the Starlight celebration and then Heaven's Turn, and probably after that we'll bring the All Saints Wake. ちょっと何をおっしゃってるかよくわかんないんですけど、ハロウィンって何ですか？我々のはね、守護伝説なので、ちょっと今年のグローバル版の惑星ハイデリンはちょっとね、守護伝説の時期がずれますという状態なので。Well, I don't know what you guys are talking about. Halloween, that is an Earth event. This is a Heidelin event that's called All Saints Wake. So this year it just so happened that on planet Heidelin, All Saints Wake was delayed. 一応あとちなみに、アーリーと同時に即開けるっていう案もあるんですけど、そうですね。守護伝説を。それってどちらかというとすごい大変だと思っていて、プレイヤーの皆さんがなのでその後ろにさせていただこうと思ってるんですけど、よろしいですか？ And I know the other option was to open up All Saints Wake and run it at the same time as early access, because I mean it's 6.0. But I think that would be more stressful for the players, don't you think? Having to deal with the release of the expansion and an in-game event at the same time. So that's why we felt that it would be more beneficial to have the event happen afterwards. I hope everybody is okay with that. 今回ちょっと守護伝説先にお話ししてしまうと、その ID を使ったちょっと新しい遊びを結構実装していて、結構大々的な遊びになっているので、しっかりプレイヤーの皆さんが落ち着いてプレイできる期間タイミングにすいませんやらせていただこうと思ってます。And just to share more information about All Saints Wake, this time we were going to make it so that it would utilize an instanced dungeon, and the gameplay would be themed to All Saints Wake. And we wanted to make it so that it's a relatively large scale, not large scale, but like something that the players can enjoy as like a sit-down content. So we were hoping to run the event when things have kind of settled down after the launch. はい、ありがとうございました。で、その他にもですね、今回のスケジュール変更で、影響を受けるもろもろについては週明けに改めてトピックスなどでもお知らせしていきますので、
そちらも合わせてご覧いただければと思います。思います。So, Ali, next week we are making a dedicated news post to explain the other elements that will be affected by these schedule updates. So please check that too. Thank you very much. さてそれでは以上で PLL の内容ほぼこれで、最後まで来たんですけれども、終了前に、おなじみですがいくつか今日もお知らせ事項を持ってきておりますので、最後にそちらを確認させてください。So this is actually almost wrap of the today's letter from the producer live. But before closing, we have several news announcement items. So let's check it. では最初のお知らせです。So the first item is yes. So we have now new release date of the Endwalker as December 7th, and we are taking a pre-order right now. So please make it if you don't have yet. 行月のフィナーレ新しい発売日が2021年12月7日となりまして、現在も予約受付中でございます。まだ予約されてないという方はぜひこの機会によろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、それでは続いてです。はい、6.0 パッチノート朗読会のお知らせです。So next item is the 6.0 patch note reading。で、こちらはですね、今回は、アーリーアクセスの前日12月2日木曜日日本時間午後8時からとなります。So this will happen the December 2nd, the one day prior to the early access day。で、こちらはですね、このタイミングで、メンテナンスに突入しますので、14がプレイできない夜長をパッチノートを読みながら、行こうじゃないかということでよろしくお願いします。はい。それでは続いてです。Okay, let's move to the next new. パッチノート朗読会誰か来るかもしれないし、スケジュールの都合がつかなければおじさん2人になりますので、ご了承ください。So just a quick note on the patch notes reading. We may have a guest appearance, but if their schedule does not work out, we'll just probably end up with our regular two guys. はい、それでは次ですが、続いてではですね、行月のフィナーレメインテーマレコード発売迫るということで、前回一度お知らせしておりますが、こちらが11月17日予定となっております。もうすぐですね。ですので、こちらもぜひとも予約の方よろしくお願いします。The next one is the Endwalker 7-inch vinyl single release. The release date is November 17th. It's very close. So if you do not make pre-order, please make it so. で、こちらに今日も実物をお持ちしております。This is actual 散歩、生カメお願いしますね。こちら。よいしょ。ね。素敵ですね。はい。出しても大丈夫なの？大丈夫。サンプルです。サンプルですけどね。はい。ということで、ぜひともご期待ください。そしてですね、今日はなんとですね、この主題歌のティザー PV、プロモーションビデオがありますので、それをみんなで見ようじゃないかということでございます。So today, we have a brand new promotion video for this main theme.So みんなでチェックしましょう。Let's check it. よろしいですか？はい。じゃあビデオお願いします。Let's play the video. いやいや。なんかね、はい。
ファイナルファンタジー14でさ、ここまでなんかおしゃれっぽくやられるとさ、すごいちょっと恥ずかしくなるんだよね。Final Fantasy XIV doing something so, fancy, stylish is almost embarrassing. It tickles me very much. サム・カーターさんの見た目が私の予想と違ったっていう。So I didn't really expect Sam Carter looks like that. なんかあれらしいですよ。そうケンちゃんがちょっと言ってましたけど、急になんかすっごい寒い中、すっごい山の崖みたいなところに連れて行かれて撮ったって言ってました。かわいそうに。おじさんたち。So Ken mentioned this earlier to me that he was suddenly taken to this like mountain or cliff in this really cold weather and they filmed these scenes. まあ、良いんじゃないでしょうか。ということで、おしゃれなプロモーションビデオですので、皆さんぜひともご確認ください。Okay, let's move to the next announcement. 次のニュースいきましょう。続いてはこちらです。日本向けですが、これまで何回かお送りしておりますサキとファイナルファンタジー14のコミックス第1巻が11月25日に発売となります。So this is the Saki and Final Fantasy XIV comic book volume 1 will be released on November 25th. はい。ということで、こちら660円デジタル版もあるということですので、どうぞよろしくお願いいたします。続きまして、もう一個あります。どうぞ。おや。なんだかな。What is this? ってことなんですけれども、次行きましょう。どうぞ。ファイナルファンタジー14スピンオフ学園漫画私立エオルゼア学園連載決定ということで、So this is brand new FF14 spin-off school manga series Academia Eorzea will be released in Japan. 以前なんか、私、エイプリルフールで見た気がするんですけど。そうですね。This looks very familiar. I remember seeing something like this in an April Fool's back then. どうやらやるらしいです。はい。ということで、これ書いてある通りなんですけれども、これは14がそのままとかそういうことじゃなくて、14のスピンオフとして、アルフィーノやアリゼーたち FF14 のキャラクターが活躍する学園漫画が新たに始まりますということで、初回配信が来月ですね、2021年12月予定となっております。また詳細出ましたら続報を入れますので、どうぞご確認いただければと思います。はい、よろしくお願いします。はい。Okay, this is real wrap of today's program. では、これ以上で全コンテンツ終了となりますので、最後に指名のメッセージを吉田さんからお願いいたします。はい、まあ今日はもうとにかく発売日にどうしても間に合わずすいません。本当僕のわがままとこだわりで2週間ほど延期させていただくことになりました。So today, I wanted to again apologize about the delay in the release timing. I was not able to make all the adjustments in time for the originally planned release date, and so I had to make the difficult decision to shift the release timing by 2 weeks. So again, I apologize. 本当にギリギリのギリギリまで発売日予定通りに発売しようとして本当にギリギリまで粘った結果ご報告が遅くなってしまって本当に申し訳ありません。And we really tried. I really wanted this to release on our originally scheduled time, and I tried to the very last minute, and that's kind of contributed to why this announcement came in so late. So again, I sincerely apologize for that. ただその分だけ中身は最大火力で以前から話していた通り最大火力で皆さんにお届けできると思ってますんで、ぜひその衝撃の 6.0 と
まあもちろんその先の 6.1、6.2 とパッチを重ねていくことでですね、今回の失態をちゃんとまた取り戻していければと思いますので、1週間伸びてはしまいましたが、ぜひゆっくり、たっぷり遊んでいただけると嬉しいです。But that being said, with being very particular about these adjustments, I do believe that we can deliver everything, the content of all of what we had put into this expansion at our highest DPS, so to speak, at our full power. And so it is going to, I'm hoping that it would make a great impact, this expansion 6.0, and then of course the subsequent patches 6.1 and 6.2. I do want to I do want to gain back and get us back on track from this misstep. And so the release timing has been delayed by 2 weeks, but I do hope that everyone will enjoy this expansion, take their time as they're going through it, and enjoy it to the fullest. まあ、すでに今日いくつかね 6.1 のこともお伝えしましたが、 6.1 の開発も進んでおり、新しい冒険も着々と書き上がってきてますし、どうやらそろそろ帰ってこないのかなあの人っていう噂のキャラも 6.1 から登場予定になってますんで、またいろんなねコンテンツで楽しんでいただけるようにしていきたいと思ってます。And of course, we did touch upon a few elements that will be implemented at 6.1 timing, but you may guess that we are currently in progress for the production of 6.1, and we are working on writing the new adventure for our Warriors of Light, and the rumored return of a certain fellow is planned for 6.1 onwards. So I know there's going to be a lot that players can enjoy. So there's a lot of things to get excited for. はい、それでは長丁場でプロデューサーレターライブ最後までお付き合いくださりありがとうございました。はい、大丈夫です。And so thank you for sitting through all this content. It was a long letter from the producer live again, but thank you again for watching. はい、それでは以上をもちまして第67回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブを終了させていただきたいと思います。Okay, this is the conclusion of the letter from the producer live part 67. それでは、until next time また次回会う時までしばらくのお別れです。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very much. Good night.